Oyente bon tardi, bon bini serka nos. Bos di Boneiru 94.7, Mi Deporte, e radio, e programa ku ta yega serka tur hende i tur hende por yega serka e radio. Ta esei ta hasi nos úniko. Un bon tardi nos Special Olympics nan, nos lidernan un bon tardi, un bon tardi tambe na nos hendenan, nos wardadó di presonan ku nos Barcelona ku Real Madrid ku ta bai manera mas skucha esei ku djasaba awo nan ta bai midi forsa. Tur hende ta keda un cordial evita na bin pa wak e wega. Mi ta wou mi tin chens mi kore bai wak un ratu. Bo sa kon koperá ku tur kos. Anto tur hendenan di Kòrsou, Aruba, Hulanda un bon tardi. Hulanda bonochi. Anto esei ta buta ku awe bo mesa kos ta hot shownan, kos ta kayente, kos ta kayente na Boneiru. Kayente di bon i kayente di malu. Ke men di tur dos banda ta kayente. Tur hende ku tin haber ku futbòl, ku organisashon di futbòl FFB ta reakshonando, nan ta reakshonando riba esaki si, esaya no, e kiko kiko. Anto na dado momento e ta bira hot nieuws, gesprek van de dag, anto esei mi tambe lo ke para ketu na dje, vooral e karta ku a yega Boneiru ayera di Concacaf. Riba e karta ei tin masha hopi reakshon mes. Bo mesa esun pro, esun kontra, esun meimei, esun na banda, esun ariba, esun abou. Anyhow, tur hende tin na pensamentu, anto mi ta bai kompartí ku bosnan no mi pensamentu, esensia i pensamentu di e karta, di e regla, di e situashon. Anto e ora ei, ami no ta papia pa ami kiko mi ke. Ora ku mi bisa, ku mi kaba bisa e partinan di e karta, mi por bisa kiko ami lo atvisá i kiko mi lo pensa paso mi a atvisá. Mi a papia de kos aki na e radio aki hopi tempu kaba mi ta papiando di dje. Fe diesnuebe nobenta i sinku ku mi a bin biba Boneiru bek mi ta papiando di e lokual ku awor aki a yega su klimaks, el a yega su plafòn, pasobra riba esaki e no por bai. Riba lokual ku a pasa aki e no por bai, no ta eksistí. Dus, bo no por bai un kaminda ku no ta eksistí. En todo kaso, djis aki mi lo elaborá over di dje, paso bosnan lo bai mira kiko mi tabata ke men. Pasobra un diseñadó, no, un hende ku diseñá un un kas òf un kaminda, whatever, e ta mir'é den su mente. Pero abo no por mira den su mente. Pero ora ku ne trah'é, bo ta bisa, Ah, te kos aki e meneer, jefrou, hende, etcetera, tabata tin den su mente. Dus, mi ta mi ta komprondé ku awor aki ku tur kos ta saliendo na kla, anto e hendenan por mira kiko mi tabata ke men tur e tempunan. Dus lokual ku mi ta pa papia di dje, lokual ku mi ta sugurí di dje, lokual ku mi tabata bisa di dje, awor aki tur ta sali na kla i e ambu ku ta papia yu hende ta bisa ta koi loko. Ata tur e konan ta sali na kla kla awor aki. Esei nos yun no por bira rondó di dje, pero djis aki nos ta ampia over dje. Laga mi bai tòg un parti di masha dia nos tin sin trata nos beisbòl di Liga Grandi, Major League Baseball. Shownan ayera 30 di yüli. E resultadonan kaminda ku nos ta mira ku Tampa Bay Reyes na kabes, ai, na kabes, el a sa di gana di Texas Rangers ku skor di 3-2. Pèrtá, pero ganá ta ganá. Anto kada wega ganá. Di awor aki bai kue òktober no shownan ta mester ta asina. Bo tin ku gana pa bo ta den e playoffnan. Ey, nos tin tambe Minis, nos tin tambe Twins, Minnesota Twins. A dal Royal Scorpio ku Royals, Kansas City Royals ku score di 4-3. Ei nan bo ta mira kon ora ku bo sa tur e partinan Royal Scorpio no no sali ke koi. Kansas City Royals, hombre. Anyhow, nos tin tambe ku oh Yankees, ta kiko ta pasando? Yankees a bole pere shownan. Aki nan nan White Sox a dale ku score di 2-1. Tremendo wega shownan. Anto nos tin tambe ku Chicago Cubs tabata mester di 10 inning. Wara, White Sox tabata tin mester 11 inning pe el a dal Yankees, laga Yankees den tereno. 2-1 shownan. Anto Chicago Cubs ta tin mester di 10 inning pa el a dal St. Louis Cardinals ku score di 4-2. Einan bo ta wak manera e wega aki, einan bo ta mira plus e wega di Yankees White Sox, tur dos e weganan aki Yankees ta tin sero eror, tene sero eror seis hit, un kareda. White Sox tabata tin seis hit, den e kaso aki un eror, ma tòg e ta gana Yankees. E ta e ta un son un tiki ferfelu, pero ya. Serka Cubs ku Cardinals tambe tabata mesun situashon. Cubs ta dal 11 hit, sero eror i Cardinals ta dal 10 hit i un eror. Anto e ta pèrdè. Dus un ta hasi eror gana, otro ta hasi eror pèrdè. Nos tin tambe. Pittsburgh Pirates kontra Cincinnati Reds. Einana Reds ta dal Pirates ku skor di 3-2. Nos tin Mets ta gana di Marlins, Florida Marlins a pèrdè ku Mets ku skor di 4-2. Atlanta Braves ta sigui gana. El a gana Washington National ku skor di 5-4. Bo tin tambe Boston kontra Athletics. Boston ta gana Athletics ku skor di 5-4. Bo tin tambe Giants ta gana Padres ku skor di 4-1. Mariners Dodgers. Dodgers ta gana Mariners ku skor di 6-2. I tambe esei ta e weganan di ayera i pa awe 31 di yüli, lastu dia di yüli aña mitar a krusa aki. Awe Yankees ta na Cubs, Chicago Cubs, bo tin Piratasnan ta na Reds, Philadelphia Phillies ta na Orleans, Saint Louis Cardinals ta na Blue Jays. Toronto Blue Jays, Arizona Diamondbacks ta na Cleveland Guardians, bo tin Sox ta na Tampa Bay Rays, Marlins ta na Mets, Washington ta na Braves, Rangers ta na Astros, Royals ta na Rockies, Brewers ta na Los Angeles Angels, Tigers ta na Athletics, Giants ta na Padres, Red Sox, Boston ta na Los Angeles Dodgers. Esaki ta un wega ku nos tin ku wak awe nochi, pasobra ta dos bon ta topa otro ki, dos grandinan ta topa otro ki, i Twins ta enfrentá Mariners. Ambo, no, esei tabata e Weganan pa awe i la no tira un bista riba e stènde, mi ta pasa nan purá pasobra mi ke bin Boneiru, so awe Boneiru ta hòt hòt. Den American League East nos tin Tampa Bay na promé lugá, bo tin despues New York Yankees ta sigui, Boston Red Sox a krese bon lastu tempunan aki, Baltimore Orioles i tambe Toronto Blue Jays den bòm. American League Central, nos tin Chicago, nos tin Chicago White Sox ta na promé lugá, Cleveland Guardians ta na di dos lugá, Minnesota Twins di tres lugá, Detroit Tigers ta na di kuater lugá i den bòm ta Kansas City Royals, no Royal Scorpion. American League West, nos tin Texas Rangers den kabes, Houston Astros ta di dos, Seattle Mariners ta di tres, Athletics ta di kuater i den bòm ta Los Angeles Angel. Djainan nos ta bai National League East. E bo tin Atlanta Braves den kabes. Por fin Atlanta yega den kabes shonnan. Ayayay. I laga nos mira ku ne ta bai mantené tambe. Ku bo mira bon e tin seis kuater wega ganá i sinkuenta i kuarenta i sinku pèrdí. Ke men di e tin basta wega ganá dilanti di Philadelphia Phillies ku ta number dos ku 57 ganá. Bo tin Miami Marlins ta na di tres lugá, Washington National ta na di kuater lugá i New York Mets ta den bòm. National League Central, Milwaukee Brewers ta den kabes, Chicago Cubs ta na di dos lugá, Pittsburgh Pirates ta na di tres lugá, Saint Louis Cardinals di kuater lugá i den bòm ta Cincinnati Reds. Den American League, sorry, National League West nos tin Los Angeles Dodgers na promé lugá, Arizona Diamondbacks di dos lugá, San Diego Padres di tres lugá, San Francisco Giants di kuater lugá i den bòm nos tin Colorado Rockies. Esei tabata informashonnan di beisbòl Major League. Shonnan, Boneiru. Boneiru, Karta di Concacaf a yega Boneiru dirigí na señor Ludy Balentin. Awor, lokual nan ku mi a tabata bisa hopi tempu ku fe ora mi a tende ta bai lanta nan ta kore ku bestuur, moshon i deskonfiansa, mi a Mi a papia masha hopi de koki na radio ki, m'a papia masha hopi hopi dje, m'a bisa nan e e e grupo ku ku ta e federashon interino awor aki, m'a bisa nan ku bosnan lo no logra, bosnan no por logra. Nan bisa mi, Rey, bo ta papia ku e kens. Oké, nan ta kuminsá. Ora ku bo ta hasi un kos no, bo no mester inventá wil. Tur wil den mundu aki ta inventá kaba. Un kos bo tin ku hasi, bo tin ku laga e drai. Si bo par'é, bo no ta bai dilanti. Bo ta, ta mesun kos e ora ku bo a para, bo a bai atras. Aruba a pasa den situashon ki mi ta bis'é bo, boso sa. Aruba ta miembro di FIFA. Aruba tambe a pasa moshon di deskonfiansa kontra e presidente Laclay. Ora ku Laclay ku su direktiva di Aruba Futbal Bond a manda e kos aki FIFA, FIFA a bisa e no por partisipá den e kos aki pasobra e ta e ta deal ku un ku un federashon eligí segun huishoudelijke reglement. Ora ku FIFA a manda bek pa e bond di Aruba ku ekiponan tur, e bisa tende ki un kos ku boso por hasi, hasi un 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 komo se bisa un eligí un Direktiva. Kiko a pasa? Nan a bai eligí un direktiva, ekiponan mes a bolbe buta Laclay na promé lugá. Te a bira direktor téktiko, sorry, di e bond te ku dia awe. Kòrsou a na su turno tambe pasa den tur e turbulensianan, futbòl a keda pará dos aña. Caminda cu Ruba si no a para su futbol. El a sigui gewoon bou de directiva, eligi un directiva nobo, e directiva nobo a resulta cu n'e mesun presidente tur cos sigui draai normal manera ta. Corsou, ora cu nan haña nan cu n'e problematica cu nan no tin directiva, Nan ta bai nan ku problema pa bai mundial, nan mester a yega na un direktiva ku yudansa di FIFA. Anto einan nan mester a traha un direktiva nobo, anto e direktiva nobo a pek e draad op, ta p'esei nan a para tur kampeonato, tur kampeonato a wòrdu deklará nulo. anto pa nan kuminsá op nul, nan a kuminsá na sero. Anto ta p'esei nan por a drai nan kampeonato, ta p'esei nan por a sigui deal ku FIFA, ta p'esei nan por a bai mundial, ta p'esei tur eseinan. Awor nos a yega Boneiru, skucha, un ta kontra e direktiva interino mi ta. Mi ta splika ku e direktiva interino na e momentu ki e no por funshoná. Esei sí, ta kontra dje mi ta. Segun e karta ku a bini di Concacaf, kòrda bon, nos ta miembro di CFU bou di Concacaf, bo tin ku mira e asina ei. Concacaf ta bisa, Mi ta lesa e karta, anto despues mi ta duna pida pida e partinan ku mi ta bisa esaki ta e puntonan kardinal. Pasobra pa kada hende tin puntonan kardinal den dje. Nos ta referí na bo karta esaki nan mand'é na señor Luti Balentin, presidente Luti Balentin. Situashon di Situacion di e vertaling ki di maneho di Federacion di Futbol Boneriano, FFB. Presidente Luti Balentin, no tin Luti sima, pero Presidente Balentin. Nos ta referi na bo carta, awo ami ta kere cu den e carta Luti a bisa nan tende ki tal y tal y tal ta pasando. Mi ta kere ku e karta, den e karta e lo tabata tin tantu lokual ku e e federashon interim aki lo tabata ke, tur ta butá, anto awor Concacaf ta kontestá. Nos ta referí na bo karta di fecha 22 di yüli 2026, den kua Bo a informá Concacaf tokante e desaroyo despues di e reunion ekstraordinario di Federashon di Futbòl Boneriano, FFB. E karta aki hopi hende tinie. Ayera mi a eksperensi'é ku hopi hende tinie. Hendenan a hañ'é pa loko. Tur kaminda tinie. Concacaf a evaluá Ku hopi ku aki nan a tin kuido ma pero segun mi no mester bin kuido ma pero ku koutela e informashon ku a wòrdu entregá i ta mira e desaroyonan raportá ku hopi prekupashon. Dus nan tambe tin prekupashon ku e situashon. E sirkunstansianan deskribí ta mustra ku tin asuntonan importante relashoná ku e maneho institushonal i finansia ku mester un evaluashon profundo promé ku por rekonosé Kualke kambio den struktura di maneho di FFB. Shownan, para ketu riba e zin aki. Tende ki a bisa aki, mi ta bole les'é pa tur hende tend'é bon. E e sirkunstansianan deskribí ta mustra ku tin asuntonan importante relashoná ku maneho institushonal i finansia ku mester un evaluashon profundo, e pida ki promé. ku por rekonosé kualke kambio den e struktura di maneho di FFB. Ya aki Federashon Federashon ki yama esun ku tin awor aki ka lanta e komishon aki e ta skakmat. Ya aki e ta skakmat den promé zin aki pasobra Concacaf no ta rekonosé ningun otro miembro ku no ta su miembro ku el a kuminsá tur kos kuné. I tur kos ku la kuminsá mester kaba na sero. Anto ora ku e kaba na sero, e ta bai kuminsá un relashon nobo. M'a kasa ku mi kasá, mi ta parti ku mi kasá, tur kos a bira nulo, mi kasá nobo, mi ta kuminsá kuné na sero. Ui! Te ora, atende mas den pisá binki, te ora e evaluashon aki ta kompletá, Concacaf lo sigui rekonosé e direktiva ku a wòrdu eligí segun e statutonan di FFB komo e úniko organo di maneho legítimo di FFB. Pa e motibu ei Concacaf no ta den posishon di rekonosé ningun kambio den e struktura di e maneho di FFB, inkluindo e direktiva interino. Ku a sigui ku segun e reportahe a wòrdu formá pa e klupnan. Boso tende? Pa e motibu ei Concacaf no ta den poseshon di rekonosé. Awor e directiva interino ke ke lese koki mi sa kiko e tin ku pensa. Un ku e tin ku pensa nos no por sigui, nos no ta por logra ku esaki. Lokual ku nos tin ku hasi, no mi a bin bek riba esei un be. Dus anto e ta bisa inkluiendo e directiva interino ku segun e raportahe a wòrdu formá pa e klupnan. Concacaf no ta apseptá nada. Boso por formulá kuantu kos ku boso ke, bosan por bin ku mil idea ku ta bon. Wak, mi ta desbaratá e ideanan. Úniko ko mi ta bisa ku e lokual bunita, bon ku nos por traha, no por sigui na es momentunan aki. Pasobra bo no a parti ofisialmente. Ok. Na mes momentu, ta esensial ku FFB sigui kumpli ta esensial ku FFB ta sigui kumpli ku tur su obligashonnan deportivo i operashonal. Boso tende? Na mes momento ta esensial. Ta palabranan ku nos por kita fe dje, ku FFB sigui, mester sigui kumpli ku, tende, nan ta papia di e direktiva interino, nan ta papia di e direktiva ku ta tin, ku ta ofisial pa Concacaf te ainda ku ta esun saliendo. Sigui kumpli ku tur su obligashonnan deportivo i operashonal. Tur kompromisonan relashoná ku vetgedrukt Concacaf Nation League. Rilòf bo ta ei? Sea pa bo. I otro obligashonnan pa ku Concacaf i FIFA mester sigui wòrdu kumplí sin interupshon. Ke men di sin nada pasa tur kos mester sigui. Meskos FFB mester sigui ku e ku e kompetishon doméstiko, kompetishonnan doméstiko, inkluindo e kampionato nashonal sigui den un manera normal. Manera ta bai malu o bon? Pa preservá e e integridat deportivo i minimalisá interupshon pa. tur e inter e palabra aki segun mi ta klop den papiamentu no ta nada lag'e ok shownan boso ta mira kiko mi ta bisa ey ya ta koke mi ta papia masha masha dia ku ekiponan tin te zeggen anto Nan a bisa, nan tin rason ku nan a bisa, pero e lokual ku nan hasi na e momento ki no ta klòp. Pa fasilitá e evaluashon di Concacaf ta pidi FFB ku urgensia pa entregá un rapòrt kompleto tokante e situashon aktual di e federashon. Nos ta sigui kaminda ku ta bisa tur kompetensianan i aktividatnan ta kore aktualmente, ku ta kore aktualmente. Ke men di nan mester hasi tur kos, manda bisa tur kos, kiko ta pasando, kon e ta pasando, kon nan ta sigui, etcetera. No interino, no interino. I un rapòrt finansiero. Esei e e e e directiva interino no por hacié pasobra nunca e tabata den financia di FFB. Ta esun cu ta tei sa tur cos. Te mester finalisa hunto cu Concacaf tur su cos rond af bute op nul. Anto ora e bute op nul na final nos por cuminsa un era nobo cu e otro nan cua cu bini. Dus detaya cu ta cubri su su situacion financiero actual. Cuentanan di banco, e interino tin cuenta di banco? No toch? Obligacionnan pendientenan? No, nan no tin. Obligacionnan contractual nan tin? No, nan no tin. Nan no tin, esun interino no tin contract cu Rilov. E koe mester caba prome cu nesun bini cu un otro. I transakshonnan finansiero resien, ke men di lokualnan ku nan tin paga transishonnan ku nan tin me kere sèn o nan tin haña sèn ku nan tin bai etsetera. Ademas, Concacaf ta spera ku ningun elekshon pa e Hunta Deportivo lo wòrdu tené te ora ku e situashonnan revisá di FFB a wòrdu finalisá. Ayayay shonnan tin mas kla ku di dia den kon aki. Mi ta lesa rustig pa no por sa ta kiko ta kiko. Mi ta pasa riba riba. Aprobá pa e e kongreso di FFB i revisia pa Concacaf. Revisá pa Concacaf. Despensa, kai si ku na bisa hombre ei ni lesa por lesa, anda nada, ma wak komende si. Pa motibu ei lo desaroyá un plan integral den kordinashon ku Concacaf den kua lo den kua lo stipulá e terminashon di e proseso, boso tende, di revishon i e estadonan, ke men di e statutonan. E aprobashon di e asuntonan revisá i e organisashon di elekshonnan pa un hunta direktivo promé ku kaba e aña kalendario aktual. Ke men di promé ku kaba e e kambio di aña aki mester por tin diferente kobutario o papel konhuntamente anto despues pa no habri un aña ku kos nobo nobo. Concacaf ta spera e koperashon kompleto di tur persona i organisashonnan envolví durante henter e proseso aki. Manera un asosiashon miembro di Concacaf ta spera ku FFB semper aktua den konformidat kompleto ku e estatutonan di Concacaf i tur reglashonnan aplikabel. Kualke akshon. ku no ta di akuerdo, tende bon, kualke akshon ku no ta di akuerdo ku e obligashonnan aki por resultá den Concacaf tuma ta tuma medida ku e ta konserní apropiá di akuerdo ku e estatutonan i reglanan ku aplikabel. Finalmente, komo parti di su evaluashon, dus esei nan ta referí na señor Luti Balentin, di e situashon aktual, Concacaf tin intenshon di manda un delegashon pa Boneiru den un futuro den futuro serka un pa topa ku tur e partnan relevante, reuní e informashonnan nesesario i determiná kua ta e mihó manera pa sigui padilanti. Ku stimashon, Felipe Mogio, Sekretario General, Laga no bisa nan a manda kopia na Direktor di Asuntonan di Asosiashonnan Miembro di Karibe, bo tin tambe Direktor di Ofisina Karibe di Concacaf, nan a manda tambe un kopia na Gerente Superior di Asuntonan Asosiashonnan Miembronan. Shonnan, einan boso mira ku tur Concacaf tur caminda den Caribe y Noord America sa di e situacion y no ta coy loco e cos a bay den grandi. Shona, mi a lesa e carta, anto awo ami ta bin cu mi cu mi pensamento y e volgorde cu ne cos aki mester canta a cana conforme e locual cu Concacaf a manda aki. Nos tin oyente na liña oyente, bon tardi, bo ta den aire. Bon tardi Rey, aki ta Ruiz Cecilio. Aha, kon a bai? Ja, bon, na Kòrsou e ta bai asina aki, dor ku Kòrsou ta miembro di FIFA, FIFA a nombra un komishon ku tabata en a kabesá pa Reggie, Reggie Carolina, Reggie Carolina pa komo e tabata na Boneiru un tempu, a permisa e tabata traha na gobièrnu un tempu, anto el e tabata kabesá pa Bai bai zorg pa di un eleccion o un directiva nobo ora cu e presidente a ba. Te men di e presidente cu e directiva a ba. Anto te men di FIFA a nombra un comision. No con asina teamnan a dicidi di di lanta un interino anto. No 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 no. E ta bai asina. No bo tin razon e ta bai asina. Ata e carta a bisa aki. E karta bisa, Anto shonnan, wak, e lokual ku ami a atvisá mashá dia. E direktiva aki ku bo bisa rei, e mester baha sí, e mester baha. Pero e mester baha un manera nèchi, e mester baha un manera konforme lokual tin skibí den karta aki. Manera mi a bisa, bo mester, e direktiva interino aki mester a sera kabes tur tim ku tur nan rason, ku tur nan derechi, Papia over di ki kambionan ke pa ora ku ne direktiva ki kaba sera yega sero pa nan drenta kuminsá ku un eligi un direktiva di un manera ku tantu e direktiva interino i tantu e direktiva saliendo, laga mi papia di esei pa tur hende sa, duna nan aporte pa bai esun nobo. Cambio di statuto etc. Ke men di awor aki Concacaf no ta permiti pa sigui traha ku un cambio di directiva, ku un cambio di statuto. Nan ke sigui traha den e statuto bieu. Esei ta para akinan. Anto e statuto bieu nan ke sigui traha ku esun ku nan a deal kuné. Pasobra yunei nan a muri. Si nan a muri, e ora ei bo ta bisa entei mas bo tin ku buska un manera otro pa bai. Luti tei, tueni tei. Mi ntende ku un nan a muri. Ke men di tur por sigui Normalmente, ke men di e ko tin ku pasa ora ki manera pasa na Aruba, Concacaf por nombra un dir un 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 manera Rudy a bisa un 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 delegashon un ku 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 ta bisa ok. E e direktiva bieu ta sigui kaba su trabou. Anto Boris bisa, laga mi bisa e pida aki. Mi ta ser'é ku esaki chikitu. E problematica Flamingo Real Rincon no mester tabata a mata henter e futbol. Awor ki e futbol ta morto. Ta mesun kos ku den Beibel, nos sa e les di Beibel ku ora ku e ñetu, ku e yu a nase, Herodes a laga mata tur yu, tur baby. Anto esun mes ku ne mester a mata a keda bibu, ku ta Kristu. Awor, aki na awor aki, e federashon ke mata henter, henter Boneiru den futbòl. Anto e chèns ku esun ku nan ker a mata, den e kaso aki ta Flamingo kontra Real, Real ta sali de porta grandi. E chens, mi bisa cu ne ta, ni mi no ta favorecé yuinan. E cos aki Flamingo mester a bring'é den corte. Evenwijdig, paralel cu e directiva ta traha, si bo ke bo ta bay denuncia e persona cu a falsifica carta, e FFB, e directiva cu a cera wowo laga bay, tur ey bo por denuncia banda di dje. Ma pero e cuenta para futbol aki, para seleccion, para tu copa bo bay haci eleccion nobo, e no ta traha. Ay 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 shownan pasa un feliz weekend danki te djaluna ku Dios su poder ku Renny Winklaar. O mir, o miras no ta e weshonan, pero esnan ku ta esi ta wing, wing, wing webu, wing di Punta Blanco Chicken Farm. Wing ta ofresé bo tres galiña pa solamente dies dòler I tambe win su webunan ta den tur establimiento na Boneiru kaminda ku bo por logra yama win na number telefon tres bia shete sinkuenta diesdos palabrá kuné pa tres galia i tambe ku bo tin webunan pa kumpra i esei òf bo ta bai tur establimiento na Boneiru bo ta haña webunan di win. Anto win a bisa nos pa bisa su klientenan a bisa Boneiru kompleto tende kishonan Kòrda sostené empresa lokal, pasobra si nos no sostené empresa lokal anto ta ken ta sostené nos mes? No me ku no menshonan. Ai! Flamingo Heavy Equipment, Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliana i Willy. Nan ta ofresé bo bintikuater ora di dia, for di shet or te den oranan lat di anochi di djadumingu Pa di djaluna pa djadumingu nan ta duna bo servisio di chupa e berput, ayayay no ta problema sho nan yene numa nan ta chup'é. Tambe laba bakinan grandi, tambe nan ta duna servisio di loader, bobcat, vacuum truck, backhoe, bulldozer, yama nan. Yama nan na number telefon shete ocho seis, bintisinku, sinkuentisinku, shete ocho sinku, trintisshete sero tres i shete shen seis kuater shete nuebe. Rey, Rey Fireworks shownan, Rey Fireworks ta tira bo un show di vuurwerk di un di januari te 31 di december. Pero durante aña bo mester por pidi un permit. Anto e permit ei mester bai aden seis pa shete siman prome ku e dia di aktividat. Anto esei bo tin ku yama Rey na number di telefon 785 9360 òf 795 0370. Anto pa nos palabrá, pa nos sa ki dia, kuantor, na unda, pa nos por traha e pèrmit. Anto esei bo mes sa, ba kasa por tira vuurwerk, ba ba hasi aña vuurwerk, ba baha ku penshun vuurwerk, bo ta hasi un evenemento grandi vuurwerk show. Anto tambe ku bo ke parti esei mi no tabata ke bo bis'é, pero awor ku Rene drech'é nèchi, Rei tambe ta bis'é, Tende ki ora bo ta e parti asina aki, bo ta bai ku bo papel i partimentu keshon, bo ta bis'é, Ban un wak vuurwerk di Rei Fireworks. Tende ki ora ku bo mira e show, e show mira Freud ta bisa, Hai papi, mi no ta laga bo yunka mas pasobra e vuurwerk ei ta love so e ta duna nos. Love, love, love. Shownan, pasa un dushi weekend di te djaluna ku Dios su poder. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Omera sta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta mashá gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantoornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantoor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Web ta duna algun tip. Kon bo por spar awa ora di baña? Sigui nos tepnan. Usa un timer di ducha. Hopi bia nos ta lubidá kon largu nos ta keda bou di ducha. Un timer di ducha ta hasi bo konsiente di esaki. No laga awa basha ora bo ta skuma bo kurpa i skeiru djente. Kumpra pa bo kranchinan renchi sintétiko ku ta baha velosidat di e awa ku ta pasa den kranchi. Kumpra un kabes di ducha ku ta pone bo usa ménos awa. Usa awa di bebe di manera sabí i responsabel. Lo bo ekonomisá konsiderabelmente i di e manera aki bo ta kontribuí na kontinuidat di e suministro di awa di bebe riba nos isla. Web Bonaire. Let's do it together. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automátiko. Ora di paga por swipe a mi ta safe mi ta chepe. Tur kaminda swipe no tin no di cash bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabierne 31 di juli, e ultimo dia di luna shete di aña binti binti i seis, e delastu dia di e siman aki y manera semper nos tin nos turno liber. Ami mes ta cu reces den siman pero a dicidi cu mi ta bini djabierne pa turno liber, no esaki so e otronan tambe, pero dus awe nos tin tog hoog bezoek den sentido cu nos ta bay discuti, combersa cu dos exponente di partido UPB, lider interino di UPB y lider di fraccion di UPB ta cerca nos di bishita, ta acompaña mi Emelaila Coffie den tur djabierne y nos ta bay combersa naturalmente riba e desaroyonan politico gubernamental cu tin e ultimo dianan ta pasa riba nos isla. Na final, ora ta seki final nos lo trata di nos habri pa pueblo tambe por intercambia, pero corda ke regla di oro, ku respet, hasi bo pregunta ku bo no a comprende algu, duna e respet necesario, nos lo sere konopi mesora ku asina nos skucha so indikashon ku bo ta bai riba nivel personal di akusá, insinuá, nos no ta interesá den esei. Ora bo hasi esei wak den spil bo hasié na kas. Bon tardi, bon bini esei ku nos. Ebelaida, bon tardi, bon bini. Bon tardi, kumai nochi, kumai ku nochi su siman? Dushi amo, mi ta pisa bezig ku vakbond ke Dubai, bo a kere mi ta sosegá, mi bo sosegá. Nos tin ku bai traha pa 36 ora di trabou na Boneiru tambe. Si, esei. Si, bon tardi, bon tardi na bosan mes. Bon bini. Ami ta, ami sigur ta contento di ta aki nan. Abo tambe Benito? Super contento. Bon tardi, anto di mi parti tambe un feliz djobièrnè. Mi ta kere sigur, mi ta kere ta tin expectativanan pa awe y mi ta kere di nos banda tambe nos ta hopi contento cu bosan t'ey. Mi ta kere sigur den turno liber djabièrnè ta un excepcion cu tin invitacion, semper nochi ta menciona esaki pasobra ta e momento caminda pueblo ta bel y dirigi directamente durante siman of durante nan cu t'ey. Dus bosan t'ey awe. Pero mi ta kere nos ta ku bai mesora den e topiko. Ta tin un reda di prensa awe i bosan ta tin indikashonnan tokante e desaroyonan, un konklushon mas tantu di e desaroyonan. Dus mi ta duna espasio na bosan mes pa bosan un sum up di kiko e rueda di prensa tabata ta awe. Tremendo. Nos ta kuminsá na na final esta e rueda di prensa of nos ta kuminsá promé ke sea? Si bo ke hasi sum up di bo de lider fraccion dal bai. No sa boso falta awe na e rueda di prensa pa kuminsá. Ami sa bin rueda di prensa. Ah no dispensa. Ami sa bin rueda di prensa. En todo caso. Ami sa bin rueda di prensa. Si no sa. Pasobra mi no tin noticia mas. No a comprende. Mi ta sin noticia. E ta comprendibel. No cha traha programa so cu Si. cu yama keren e plan di. Cu tema cu cos. Tema plan un dos tres. Si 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 claro si parti parti tres tambe yo yo lo ya lo ya lo parti tres sigur. No nos ta pone diki joke den dje so a tin keda agradabel Claro e conversacion. Si si si. Si ta asina cu berdad nos ta tin un rueda di prensa awe minta in a nutshell mi ta splica ori kico tabata e intencion. Nos tur sa cu nos a manda un carta pa Zaghebber como fraccion di UPB. Pa bisa ku nos ta nos no tin konfiansa mas den un di e partner di koalishon ku ta den e kaso aki MPB. Anto nos a duna detayes awe di kon eindelijk e karta, anto di kon nos a yega na e konklushon ei ku nos na prome lugar ta haña hopi lamentabel. Pero mi tin ku bisa si ku ta un desaroyo kuminsá for di kuminsamentu di aña aki 2026 kaminda ku nos ta ku tabatin koalishon anterior ku hopi problema. Hopi problema, tabatin crisis, tabatin tur sorto di cos te cu a yega un kiebro den e coalicion ey. Na prome instante mi ta mi ta kere mi ta bon pa mi djis ripiti cu UPB tuma e posicion tambe di no drenta den e di niun coalicion e momento ey pasobra mirando e periodo cu ta falta pa yega na eleccion nos ta bisa mihor nos keda nos mes trankil den oposicion anto laga e otronan den e caso cu yega na otro por haña por Yega un koalishon nobo. Bon, esei nos a purba mantene nos mes den oposishon, pero a bin diferente gritonan. Anto laga nos bisa di parti pueblo sigur, anto hopi komentaristanan, analistanan politiko ta bisa ku ta dor ku UPB tin e tres asientonan den frakshon den den Konseho Insular, e uniko frakshon ku tin tres asiento, ka mantene tambe tres asiento. Kompará ku otro frakshonnan, nos a disidí di tòg hasi un intento pa yega na un koalishon den kombersashon ku diferente frakshonnan. Nos tin ku bisa ku nos a papia ku praktikamente tur frakshon, nos a reuni ku tur frakshon. Anto na momento ku nos a yega na mesa ku ku MPB, for e promé salida kaba nos a mira ku e diferensia den filosofia, E manera di pensa kon gobernashon tin ku tuma lugá, anto konosiendo UPB pa su manera di ora ku ta den gobernashon ku ta pone kosnan kana, kosnan ta sosodé, sea ta tuma desishon, anto tin bia tur no ta tur desishon di esunnan korekto, pero ta tuma desishon pa konan kana si, en bes di pleita stanka kosnan, bai den proseso ku ku tur sort di kos ku eindelijk no ta duna un realse na e promovimento di loke ku mester tuma lugá den gobernashon. Dus nos a bolbe hala atras un momento y bisa preferibel nos no drenta pasobra cu nos ta mira cu nos no ta yega na otro riba e puntonan cu tin di supuestamente mester ta comun. Despues di otro rondanan di conversacion atrobe a bolbe yega na na mesa pa nos riba riba invitacion di señora Salma Silveri pa nos toca purba forma. Den tur e aspecto cu a sosode nos a dicidi cu nos ta basha bastante awa den biña, ya cu e biña no no ta no ta smak biña mas, e cuminsa e cuminsa smak awa of te, anto nos a dicidi ora nos ta bay tog na interes di e pueblo aki pa nos tog forma un coalicion y purba bay dilanti. Nos tur sa, nos a nos a bisa kende pasado kaba den salida, nos a purba di traha un kuadro naturalmente, nos a traha un mini programa di gobernashon binti binti seis, binti binti shete ku algun punto riba dje, pasobra ta imposibel traha un programa di gobernashon pa kuater aña bo ta bo ta hasi un aña so. Anto saliendo for di punto di bista ku ta un gobernashon pa un periodo di krisis pa yega na elekshon. Lamentablemente ku Boneiru, Saba, Statia no konosé yamamento di elekshon promé ku e tempu, pa motibu ku nos ta den un kieswet di sistema hulandes i esei no ta wòrdu permití pa nos hasié. En kontralio, kontrali na Aruba, Kòrsou i Sint Maarten ku sí tin e posibilidat kaminda ku nan sí por disidí ku si gobièrnu kai nan ta yama, nan por yama elekshon nobo sin niun problema. Nos si no tin e luho ei, nos no tin e posibilidat ei, dus nos tin ku trata di wak kon ta yega na otro pa por yega elekshon. Na momento ku esei a sosodé nos a disidí ku nos ta traha kuadro, nos ta traha afspraknan. Anto un di e afspraknan fundamental ta e reunionnan di koalishon ku mester tuma lugá pa nos por kontrolá wak si lokual ku nos a stipulá komo kuadro ta wòrdu bibá si òf no. Anto pa nos por tin, laga nos bisa, un un garantia ku e kona ku nos a palabrá ta kana. Den tres luna di di gobernashon, koalishon a a reuní un biaha, pasobra nunka MPB no ta por reuní. Semper bai nan tabatin un esküs di un manera òf otro. Anto na final di kuenta nos a bin realisá e ora ei, Mi a menshoná e tambe den otro entrevistanan ku nos ta komprondé ora un dòbel agenda ku MPB ta traha kuné. Awor ke bisa Lena kla ku e dòbel agenda ei, nos a bin haña un komishon awor ku ta ku a wòrdu instalá, wòrdu presentá pa MPB, kaminda ku nan a pidi pa nombra un komishon pa traha den e direktorado di RNO, pero e komishon ei kaminda nos no a bespreke den koalishon. Anto e un di e puntonan kardinal ku a bin den e komishon òf den e punto aki ku nos a bin realisá awor aki ta ku nan a traha e komishon ei, anto nan a pone tambe ku tur hende ku ta drenta den e komishon ei lo ta ekspertonan ku kisas no por haña na teritorio di Boneiru, anto si nan tin maki asta buska nan djafó, pero loke ta val nos òp ta e ovonan atrobe, e bekende ovosnan ku ta wòrdu. Menshoná den e besluit. Ku posibilidat pa 15% mas. Ku kaminda ku eindelijk nan a proponé tambe pa e ovennan, e regulier tarief di ovennan wòrdu oumentá te ku 15% mas. Entonces e ta sin konta e estadia, biahe ku tur e konan ku e komishon òf e hendenan ku ta bai traha den komishon. I nos ta bai menshoná nòmber, nos tin nòmber si, nos no ta menshoná nòmber si nos no ta bana e nivel ei. Respetando privacidad di cada persona, pero e no ta corecto si cu bo ta tilda UPB di ke di ken ken hende di un porta patras caminda cu nos a palabra prome cu señor Dennis Martinez a huramenta. Nos a palabra sigur dos persona, nan a bay di acuerdo cu eseinan, anto achteraf despues cu e diputado a worde nombra ta bin bolto e conversacionnan. E palabracion ei tabata verbal of boso a tene opschrift? Nos tene opschrift. Nos tene opschrift, anto kisas nan a lubida ku nan nan nos tene nos tene pa WhatsApp. Sí, nos tin e prueba. Nos tin e prueba, anto nos ta lamentá ku despues di un reunion di koalishon ku tuma lugá djamas, kaminda ku nos a papia riba e dos personanan, ta bin saka nan nòmber e dia despues afó komo si fuera ku ta dos kriminal nos ta papiando di dje, anto ku ta un movement nos ke hinka òf nos komo komo UPB ta tratando di hasi ku e gobernashon. Esei a kai demasiado altera cerca nos, pasobra nos ta bisa simannan tras di otro nos ta wòrdu akusá, nos ta wòrdu tildá, nos ta wòrdu ke mende di tur sort di forma, si un fruminga, un sangura, un moskita, whatever ku pasa, UPB ta den problema mesora. Anto e kon ei tabata e origennan ku ta yega na kada bes di nobo ku nos tin clash ku MPB. Ora nos pidi man mesa komo koalishon pasobra nos por aklará, nos tin ku aklará, nos tin ku sigui dilanti, niun manera, ke mende ni personalmente ni den kombinashon pa nos hasié virtual, manera ku teknologia ta permití awendia, niun manera nos por a yega na otro pa yega na reunionnan di koalishon. Anto mi ke pa tur hende komprondé esaki bon. Si nos ta den relashon ku otro komo organisashon, kada bia ku bo tin ku bai un plan, sea den deporte òf whatever, bo ta bo ta sinta ku bo partnernan, bo tin ku sinta ku bo team, bo tin ku sinta ku bo coachnan, bo tin ku sinta ku tur hende pa bo plania kon ta bai atendé. Den e kaso aki MPB a skohe pa no hasi esei. Anto konstantemente nos tabata wòrdu wantá na liña pa no reuní den koalishon. Anto e kos ta imposibel pasobra bo no por goberná di e forma ei. A bin dilanti ku despues ku señor Derlis Martinez a huramentá nos a bolbe palabrá ku tur djamars tres or ta reuní den koalishon. E último djamars ku a pasa ta bira e promé reunion, e promé reunion. Anto e reunion mester kuminsá nos a palabrá tres or. Tur hende ta, nos tur ta tin tres or liber di señor Henny Sontirman. Señora Salva si ta na Aruba. Esei tabata planeá kaba ku vakansi, pero nos a palabrá ke tin mas ke drenta digital òf si e por drenta digital. Su diputado si tabata ei, òf e diputado di Samenleving si tabata ei, òf e tur tres diputado tabata ei eigenlijk. Pero Hennyson, esunnan ku semper ta obstakulisá e reunion di koalishon, no tabata presente. Anto e no a zeg af tampoko. 35 minuut despues ku e reunion a kuminsá, el a drenta via digital, via call. Anto a sobra ora i 25 minuut sobra nan a palabrá, loke un di diputado mester a bai, den e kaso ku Dennis Martinez mester a bai Ecuador, nos a palabrá ku nos a sera e reunion ariba Ecuador i mora ke bo bai su otro kompromisonan. So nos no ke mete ku dualismo, nos ke trata pa e konan kana mas mas nechi posibel sin ku nos mester mishi ku e dualismo. Dus tabatin 25 minuut ku nos por a reuní. ku Hennyson presente den un forma video call. Den e bintisinko minuut ei nos no por a atende ku tur e puntonan di agenda, dus nos a bisa ok nos ta bai skòs e reunion anto sigui ora di djaweps ku ta ayera p'e mesun ora tres or. Tres minuut promé ku tres or nos haña un whatsapp di Hennyson bisando ta mihó nos kanselá e reunion djawe. Kemende e mesun strategia di e tres lunanan largu ta bolbe kontinuá atrobe despues ku nos a Palabrá, nos a basha awa den biña, te ku a te ku no ta mira biña mas, ta awa so bo ta mira awor aki. Kaminda ku nos a bisa nos mester bin huntu shonnan pa nos por aklará konan ku tin ku tuma lugá. Kon e kombersashon tabata ta ku e partner aki promé ku boso a yega na nombramentu di Dennis Martinez? Masha un kombersashon masha masha amikal, masha amabel. Nos a papia di e dos personanan tambe ku nan ta awor ke pretendé ku nan no sa nada di dje. Nos a papia, nos a papia hopi di personanan ei te ku nos a risibí un whatsapp di Hennyson mes menshonando e dos personanan ku nos lo atendé ku nan den e reunion di koalishon di modo ku por analisá lokual ku nos a palabrá. Un di e personanan ta den komishon, ta den biro kaba di di diputado, dus no ta nada no tabata nada nobo ku di un persona ku ku ta nos a kai feshero bin, no. Nos a palabrá ku e persona ei ta ta hala un banda for den e biro. Di moda ku por hinka señor Elvis Ignacio komo konsehero di e diputado. Nos a palabrá ku señora Galina Craner lo bai un otro birou, di moda ku por duna espasio pa nan tambe por hasi e trabou ku nan ta deseá di hasi, pero naturalmente semper bai ku e rèspèt mutuo pa nos por traha huntu. E palabrashon tabata ku ora e konsehero di e portefeuille adviseur na e kaso aki lo a sali for e birou, pero lo a Pone ora en otro departamento ke por hasi su trabou tòg pa yuda e totalidat pa loke ta trata e trabounan ku mester wòrdu hasi. Awor aki nos haña hopi lamentabel ku ta drei e asuntu komo si fuera ta nos ke hinka un otro hende aden sin ku tabatin palabrashon. Esei no ta bèrdat, nos tin nan pretu riba blanko kaminda ku nan a bai di akuerdo ku e palabrashonnan ei. Entonces nos haña ku e hopi lama, hopi yamber, anto hasta fis. Pa bo ta menshoná nòmber di hende asina ariba kaya kaminda ku hende no tin akta ni parte den lokalnan ku ta pasando entre MPB ku UPB. Enton e no ta bon, e no ta korekto, anto p'esei nos a disidí ku nos a para e asuntu ei. Otro banda ta den e parti asuntu di ovo. Sí, pero tin un desaroyo nobo ku a bin aserka. So la splika esun di ovo hopi bon pa loke ta trata e parti ei, pero Awor ke nos a bin kai riba un komishon ku a wòrdu presentá pa MPB den Bestuurscollege. El a wòrdu aprobá, el a wòrdu el a wòrdu pasá tambe. Den koalishon ni ni e frakshon di Serberi ni nos frakshon di UPB nos no a palabrá, nos no sa nada di e e komishon. E komishon a tin un nòmber ku nan ta duna e afkorting di kròk. Anto ta woki kròk a bin a bin rebibá òf a subi riba e mesa, di modo ku nos a bin haña sa ta kiko ta kròk. Anto den e kròk ei ta pará ku ta ovo nan ta wòrdu ta wòrdu dirigí, anto ku e e oumento di sinku por shento riba e regulier tarif. Anto e pida ei pa nos tabata Intragabel. Sí, no solamente intragabel, e tabata un sorpresa pa nos tambe. Pero el a pasa den BC, ta quedando. Sí, el a pasa den BC, anto mi ta bisa esei ta base. Un pregunta chikito di un politico. Bo sa carta ku Saba Rayera, ke significa? Significa ku nos nos no tin confiansa mas den e e partido ei. Ta nifica ku den Eilandstaat mester bai decidi kon ta sigui den e proximo reunion. Alblief? Ki posicion bo sa tin? Bo sa ta den gobierno, bo sa ta pafo e gobierno, bo sa ta. E ta irresponsabel nochi pa den momento. No, mi comprende si. Sí, pero. Ora bo manda un carta, mi si follow up, si mi ta sa cu Yolinda, mi no ta confia. Nos ta follow up. Yolinda bo ta mi bo bisa bo ta confia. Sí, pero. Bo ta den carta bo ta sa. Sí, pero nochi ta puntrando pregunta, pero mi tin cu contesta nochi. Nos tin un afspraak traha, sí. Nos próksimo stap ta un afsprak ku Zaheb, ku nos tin awe tardi. Despues di e programa aki, mene ku programa kaba mi ta bai afsprak. No, pero na mi, na mi yega. Pero na mi yega einan. Na mi yega. No si ta, no si ta hopi purá pa e kontesta, pero si, si, pero mi tin ku duna, mi tin ku duna e konteksto kompleto, si no mi no ta bai komprondé e asuntu ei. Dus despues nos kambia papia ku Zaheb awe tardi, anto skucha kiko e tin komo sugerensha, no polítiko, pasobra e tambe tin un, e tambe tin un belang. Pa pa behartig belangen di e isla aki, nos tin ku wak den ki stramin e ke mira e asuntu. Anto nos komo politiko lo bai disidí ora ei kon ta e mihó manera pa nos atendé kuné. Kiko e pre e kontesto konkreto ta? Den Eilandstraat gobièrnu ta kai òf lanta. Esei tur hende sa. Dus promé ku e reunion di Eilandstraat tuma lugá nos por bisa. Kiko e kota bai ta of laga. Ta den e reunion di Eilandsraad nos bai atende e Laga asuntu. esei para di dos despues di dos bek. Kiko gezaghebber den esaki den? Un politieke discusion kos nan den gezaghebber? No, nos ta bai dune, nos bai elabora riba e lokual nan ka pasa pasobra ya kon ku bai bin gezaghebber ta voorzitter namen di Eilandsraad. Dus nos tin ku pone na altura personalmente di e di e acontecimentonan ku tin anto dikon nos yega na e desishon. E gezaghebber ni mester bai tene via un red di prensa ta kiko e posishon di partido ta. Nos tin ku splik'é personalmente, anto e ora ei pa e komprondé tambe e konteksto di e kiko e loke a pasa. Oke, oke. E gezaghebber a akseptá bo sa kombersashon ku Mesora, si. Politikamente? No, nos a bisa en belang, en belang di e kontinuashon di gobernashon, nos a papia ku gezaghebber. Pero mi tin ku bisa mi ta kere e ròl di gezaghebber den esaki ta muchu mas leu ku Politica, pasobra gezaghebber den su funcion ta para pa bon gobernacion y e ultimo cuater aña aki si mi di mag bisa asina no ta trata nada di bon gobernacion anto mi ta haña tin ta un un respet cu bo ta mustra den e persona den su funcion pa a lo menos manera Benito ta bisa pa e no mester tende via rueda di prensa of via kico of via programanan ta kico ta hungando pero cu bo ta dune e. Mi ke yuda bo tambe, mi ke duna bo tambe contexto historico. E loke bo a caba di bisa ei a costa un gezaghebber su cabes cu a para pa bon gobernacion, e yama Lydia Emerencia. Mester tene gezaghebber pafo. El a bay para pa bon gobernacion. E partido a obligá Hulanda kit'é. Awor aki bo ta bisa mi tin kuater aña mas di gobernashon, de facto bo a kaba di bisa mi ku esaki a bruik brevet van onvermogen. Politikamente, hè? Mi ta eens ku. No, mi tampoko no ta eens. Kuater aña Anto mal mi tambe ke duna gobernashon. un tiki un tiki konteksto paso mi ta kòrda ku si nos ta papia over di e ròl di gezaghebber den esei, anto nos ta sali for di e punto di bista ku ta un Nos ta tuma un un posishon di rèspèt pa informá. Mi tin ku bisa ku li e e gezaghebber ku ta bay papia kuné awor aki kual ta e waarnemend ta e di tres gezaghebber ku ami mes den e tempu kòrtiku mi sa ku mi no tin tur e konteksto históriko manera nòchi anto mi ta apresiá pa e pa wòrdu yudá den esaki. Pero den e e tiki tempu ku ami mes ta forma parti di e e e esenario polítiko ta di tres gezaghebber ku riba nan mes mi ta ripará ta di un òf otro manera mete gepast òf ongepast den e situashon. Awor aki no ta e gezaghebber ta mete, nos ta haña ta na su debida rèspèt pa inform'é, pa e no mester tende di Traimerdia of di un rueda di prensa of di otro forma kiko ta pasando. Tambe, tambe. Kiko ta pasando of via energia kiko ta pasando, pero ku nos mes ta dun'é e rèspèt pa inform'é. Pero mi ta kòrda ku temporada ku e koalishon, e promé koalishon di e término di di gobernashon ki a kai, e promé hende ku tabata sintá na mesa pa forma koalishon nobo tabata e gezaghebber e tempu ei. Mi no ta menshoná nòmber, pero e ora ei mi ta puntra mi mes ta kiko ta e étika i kiko ta e trabou di un gezaghebber e ora ei, siendo ku nos ta sali juist for di un punto di bista di informá kiko ta pasando. Ta djis informá. Si e enkuentro ta informativo, bosan tin un posishon kaba yori. Pasobra bo ta bai ser gezaghebber pa informá, no pa boso yega na un consensus na e momento ei. No, no, no. Pero e posishon ta hopi kla den e karta tambe. Anto esei mi a tende frakshon menshoná tambe awe den nan rueda di prensa ku a yega un momento ku e manera di funshoná di e partner den koalishon ki no ta aseptabel. Ke men di nos No ta dispuesto pa sigui traha ku e partner aki. Kiko esei ta bai nifiká pa gobernashon despues di awe? Esei, manera Benito a bisa, ta keda na Konseho Konseho Insular. Korekto. Na fin di manera, al final, lokual nos por konkluí ta un karta ku a bai pa gezaghebber informando, pero sin akshon ainda. Ta men si akshon, pasobra nos a keda sosten, mi ta gewoon informá mi partner, ey mi no tin konfiansa den bo, pero nos ta sigui, gobernashon a sigui. Anto despues di ban spera ku bosan ta saka un konklushon for di e enkuentro ku bosan a habi, ey bosan ta tuma desishon difinitivo. Nos ta sigui nos ta sigui pone e stapnan ku mester tuma pa por yega na e reunion di Eilandstraat. Bo mester wòrdu yamá próksimamente. Dus nos por spera ku na de reunion den Eilandsraad eigenlijk ta bai kita e sosten total for e koalishon. So sa indiká kaba no tin No, konfiansa. den e koalishon no. Nos no mester den e koalishon. Nos mester den un partner di koalishon. Ok. Ku otro palabra, e partner ei pa nos e no ta konfiabel mas pa nos sigui traha kuné. Kon un koalishon por kita sosten for di un partner? Bo no duna sosten na un partner, bo duna sosten na e gobernashon. Eksakto. Di manera si bo no ta di akuerdo ku e gobernashon ku bo ta siguiendo, bo ta kita bo sosten. Pero no un partner di manera bosan tur tin e mesun derecho pa bosan ta den eilandsraad, bosan a bin huntu pa sera un akuerdo ku bosan ta riba dje. Awor ki bisa mi no tin konfiansa den dje den un partner, anto mi ta sigui ku Salma. Esei ta indiká ku mi tin ku buska un un reemplasante pa nos por sigui goberná, òf nos ta sigui den e minoria te final, òf nos ta legu mai anto nos ta bai lanta un koalishon nobo. Esei ta tres opshonnan. Tin tres, tin, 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 Tin oposishon. tin oposishon tambe, pidi tambe ta Òf seka. bai den oposishon. Eksakto, si nan. Pero awor ki ora bo bisa nos no tin e sosten den E konfiansa, MPB, e konfiansa. nos no tin konfiansa den MPB, sin un akshon den e karta, bo ta laga tur kuater opshon abrí. Anto riba ta sperando, mirando e desaroyo, kua di nan ta bai end up. Mi no ta bai spekulá promé ku e reunion di Eilandsraad, pero atrobe ta den Eilandsraad e desishon mester bai wòrdu tumá kiko kon ta sigui den e totalidat. Nos awor aki ta kere ku nos pa gobièrnu no kai, pa gobièrnu no pa gobièrnu no kai osea ta esei ta bira aun mas iresponsabel na e momento aki pa para gobernashon. Entonces nos a skohe nos a skohe hopi pa e trankilidat di tòg keda. Pero mustrando si cu locual no cu MPB ta haciendo cu nos no ta aceptabel mas. Un informacion maya ora di Salma, el a caba di declara na Bonaire Nu cu e no ta sostene gobierno di minoria. Bo sa ta altura di esey? M'a mira e comunicado drenta. Si. Lo dici pa bo sa, di su parte cu e tin e tin un otro posicion. Laga nos ban, mi ta cuminsa na aprecia tambe cu sa no ta menta nomber. Nos tampoco no ta menta nomber di hende, pasobra e hende ta bira victima di un cos cu e no tin arte di parte. Si mi pidi bo mi traha cu bo, bo dici di duna mi te bal shen dollar, bo ke duna mi sinku shen dollar ta mi falta. Mi puntra hende cu ke duna mi sinku shen dollar, pakico ta duna mi sinku shen dollar. Dus mi ta aprecia esey inmenso. Un dje causanan si cu a cuminsa den gobierno ta dos cos cu amo a saca afo. Cu no ta respeta dualismo. Unu. I di dos ku tin, e do, mi ta wak abo ku tur rèspèt pa abo, ku sin outoridat polítiko bo ta aktuando den e gobièrnu. Bo a menta nòmber, bo ta strategisch adviseur, bo ta etsetera. Unda bo ta saka e legitimidat ei? Ok. Segun mi outoridat polítiko ta bini di e personanan ku ta den Eilandsraad. Korekto. BC. BC tambe, pero mi ta papiando spesífikamente di Eilandsraad awor aki. Mi ta nombrá pa un partido ku tin tres miembro den Eilandsraad ku a pidi mi pa bai na nan nòmber bai hasi un funkshon. Segun ami ta esei ta e legitimidat mas altu ku bo por tin pa bo por hasi un trabou. Si, pero loke mi ku outoridat polítiko ta toma di desishon den e aparato. Sí, awor mi Eury mi ke pa nochi aclara pa mi cua decision mi a tuma. No, no, mi ta puntra nan, nan, nan ta splica cu Yolinda ta duna kico, Yolinda ta haci esey, mi ke pa bo splica ki autoridad bo tin pa bo ta haci esey of bo a laga e haci esey, esey mi ta puntra. Sí, anto Eury mi tin cu bisa primeramente esey ta e motibo cu mi ta hopi contento di ta akinan awe, paso despues di un luna tende Hopi papia over di mi, por fin mi mes por ta na mesa pa mi papia huntu ku bosnan tokante di e situashon, paso te hinda no ta tin e oportunidat pa konta e otro banda di e historia òf kon e echonan ta di bèrdat. Mi ta komprondé ku tin un persona ku Bes tras bes ta sali i demostrá ku no ta e persona mas konfiabel ku ta papia bèrdat, ta sali bisa algu i tur hende ta tuma esei komo bèrdat. Awe tambe nochi ta puntra mi algu pa mi splika ku ki outoridat mi a tuma desishonnan, pero promé ku esei nochi tin ku aklará pa mi ta kua desishon mi a tuma ku ta eksigí outoridat. Pasobra te leu ku mi sa e funshon ku mi tin ta di konsehero, esei a wòrdu unu, mi a wòrdu apuntá pa hasi esei, i di dos e otro afspraaknan ku a wòrdu hasí un bia mas den frakshon, den e koalishon, ora a forma e koalishon, esei Benito lo por bisa mas di dje, anto basá riba esei mi a aktua. Mi no sa ku mi a tuma yun desishon bestuurlijk. Ku nan ta bisa òf nada ku a wòrdu bisa. Si mi tin ku kontestá riba esei, lo mi tin ku haña prueba di lokual ku mi lo a hasi promé pa mi por Pero kontestá. nochi bisa hoy tambe ku meni ku nos no a respetá dualismo. Oké, nan mi yega na e punto di un rato. Mi ta kere Si. wak un rato, mi ta kere lokual nan desishonnan, mi ta kere nochi no ta referí spesífikamente na kon nan zwart op wit. Pero si bo konsehá, por ehèmpel, pa subi salarionan di diplomatikonan den biro, anto si esaki no sosodé, nos ta den media ta splika dikon e tin ku sosodé, ta un tipo di preshon. Ta si bo ta komprendé? No, mi no ta komprendé. Dikon e ta preshon? Si mi trabou ta pa konsehá, anto mi ta kere einan media, den e kaso aki falta konteksto, anto mi ta kere algu hopi importante ta ku nos mester buta énfasis riba dje na Boneiru ku tin un diferensha hopi grandi entre marketing ku jornalistiek. Si nos ke trese notisia, un un punto hopi importante ta ta pa nos buska e bèrdat pa trese. Marketing daarentegen ta bende loke ta wòrdu, loke ku pueblo ke tende. Na ke bo ta referí spesífikamente? Na loke mi ta referí ta spesífikamente ku den e último luna mi nòmber a mira, mi ta kere aki den nan, ta un di e lugánan ku el a mira tur kuater huki, pero yu hende no a bèl mi pa puntra mi kiko ta kuadra sí òf nò. Na radio tambe, na diferente radio mi a tende sí ta kiko, dus kiko, dus kua. Dus hopi kos a wòrdu bendé pa ta bèrdat, Nunka a wòrdu puntrá na e persona en kuestion hepa, pero e koki ta bèrdat? Ami por sali bisa mañan ku Dios ke, no? Anto mi ta duna un ehèmpel pa tur hende komprendé ifo. Si señor Willem invitá mi pa nos bai dal un koi bebe. Mañan ku Dios ke ami sali bisa hepa, pero tin tal i tal kos a pasa ku no ta kuadra, anto ami ta duna un keho kontra dje, laga hustisia kue sera. Hustisia ta kue sera sin hasi Investigashon si loke ami ta bisa ta kuadra, ta asina asina ta kastigá hende, ta ta sera nan, ta ta kondená nan sin chèk ku bèrdat òf dun'é a lo ménos e oportunidat pa duna su deklarashon kiko a pasa si òf no. Dios e ori lokualnan ku mi a kaba bisa ku bo ta sugerí pa subi e salarionan no ta bèrdat? Sugerí no, mi a hasi un advis, pretu riba blanku, anto esei a wòrdu papiá ku tur instansha konserní, onderbouwd dikon esaki lo ta nesesario. Anto bo no a Dikon mi papia a na den hasi esei? prensa? Dikon mi a hasi esei? Wòrdu ami no sa yega na e parti di prensa. Dikon mi a hasi esei? Pasobra mi a wòrdu apuntá i pidí dia ku mi a drenta den bureau ku ta mi ta esun ku ta bai ta in charge pa tur e hendenan ku ta den bureau pa unu nan CV ta den, nan ID ta den, ku nan ta haña loke nan loke ta nesesario. Dus e tabata parti di mi trabou pa regel ku nan ta haña loke nan meresé tambe. Banda di esei, manera mi a splika den prensa, anto mi ta kontento ku mi por splik'é kara kara awe tambe, banda di esei ku Nochi mes por cierto tabata un nenenan cu a bati e gobierno anterior bisando cu tin hopi cos cu no ta bay bon anto mester bin un cambio. Pa bo trece cambio esey ta nifica cu e som mester wordo traha otro sino si bo keda conta e cos mesun cos e resultado ta sali mesun cos. UPB ta un partido di organisacion. Ora nos ta haci algo e cos mester cana organisa pa nos por yega na e resultado. Un de kosnan ku nos ta deal kuné awor aki ta e sistema ku nos ta hiba gobernashon no ta kana manera ke mester kana. Nos a mira kaba pa e ultimo diesinku añanan tin hopi kos ta pasa ku pueblo no ta kontentu kuné, anto laga mi bai un tiki mas leu. Despues di 2010, mi ke sa ta 2015, anto korigí mi nochi si mi ta robes o nochi tin e e e konosementu históriko un tiki mas skèrpi ku mi. Na 2015 segun mi MPB a lanta saliendo for di UPB, dus ya kaba bo por kompará esei tambe ku si ta awa nos ta bota den biña e kos ta bira mas slap, dus si bo saka algu for di su ekstrakt esun ku bo saka ya kaba ta mas slap. Anyway, MPB a sali laga nan en grande pasobra Boneiru completo a dun'é e confiansa. El a el a haña e confiansa e tempo ei pasobra si nan a bisa cu UPB no ta ok. Ok, bon, nan a haña e confiansa cerca pueblo na un tal momento, mi ke sa ta 2019, nan tin cuatro asiento. Pero algo ta bay malo den e organisacion ei cu na 2023 ya caba bo keda cu un asiento. Paso. Dos eigenlijk un a bole bai. Sí. T'esei mes mi ke manda 2023 ta un bo keda kuné for e kuaternan paso Daisy Coffie a sali bai lanta M 21. Cyril Vrolijk a bai a lanta su mes frakshon bai reforsá Demokrat. Awor aki mi a komprendé tin otro partido na kaminda ku tambe sali djei. Dus ta un asiento bo keda kuné. Dus lo ta mas ku bisto den mi aparensia ku tin algu no ta bai bon unu den e organisashon anto kon bo por pretendé ke tu bai ku bo un asiento ku abo sa ta kon ta bai organisá gobernashon pa henter un isla. Esei ta esei ta un punto. Banda di esei. M'a lubida ta kiko mi ta bai bisa. No. Mi, mi Bon, por pero aclara, na mi mi por, mi reacciona por, mi por mesora. aclara si e parti di e sal- subida di salario. Sí. Ora nos a pidi, nos a pidi en berdad pa haci esey ta pa cierto personanan specifico cu cu tin e specialisacion pa por haci e trabou cu nos a nos a apunta nan pa haci. Kico mi ke kico mi laga laga nos laga nos pone pone den contexto un rato. E dikon salarionan pa un persona òf personanan di ku tin e kapasidat, e peso, eksperensia, CV enzovoorts kompará ku un ovo. So por a pidi ovo pa nan tambe. Korekto. Pero den aparato aktualmente tin mas o menos nuebe pa dies hende ku trahando ku ovo fen di 2019 pa awor aki. Anto nan ta kostando nos 1.2 miyon òf 1.1 miyon pa aña. Esei ta nuebe pa dies hende. Un un departamento por ehempel di finanzas tin binti persona, nan tambe ta costando nos 1.2 miyon pa aña. Ke manera di nos ke ilustra e diferencia cu teniendo hende den servicio directo bo por tin mas hende den servicio pa yuda cu haci mas trabou en bes di tin dies hende riba ovo cu ta costa gobierno bastante placa. Enton mirando esun cu awoki cu MPB a pasa cuchi cuchi awoki sin coalicion ta na altura di dje. Ta nifiká ku atrobe ta bai zubi kantidatnan di ovo, ta bai zubi kantidat di sènnan ku ta hinka den e ovonan pa e persona ku ta bin traha. Anto pa kolmo, no hendenan di Boneiru, nan personanan si ta gusta yama buska hende di pafó, ku tur rèspèt pa hendenan, mi ta menshoná nan nòmber, mi tin rèspèt pa tur hende, pero komo si fuera ku Boneiru mes no tin hende. Oke. Permití mi sigui splika, so mi ta kòrda e punto ku mi ta kere hasi. Sí, dus ora ku e gobernashon a a disolvé e koalishon ku tabata tin ku Demokrat tabata na mando ku por por sierto ku sosten di Nina a kue 3900 asiento i tabata te e partido demokratikamente mas grandi na e momento ei ku nan a forma gobernashon. Nochi mes ta un esnan ku a bati masha tantu mes pasobra den dos aña i mei masha poko òf nada mes no a sosodé, bèrdat? Ok. Kiko a pasa ku ora bo ta ora laga mi kaba splika. Ora ku ora ku a buta basta preshon riba UPB pa e drenta na yanüari, febrüari último ei paso otro formashon ta kasimente imposibel, dus ta tin masha tantu preshon mes. Cual nochi Live 99 tur tur emisoria por cierto a yuda buta hunto cu pueblo e presion cu UPB mester forma a pesar cu nos for di momento y tabata mira caba cu nos vision y manera di goberna no ta alinea nos a forma pero si nos ke trece un cambio for di e manera cu e cos tabata bay esey ta nifica cu bo tin cu draai y bin cu un maneho 180 grado. Berdad of no? Si nos ke haya otro un resultado. Pero mi ke caba, pero mi ke caba splica. Paso. Dos cos bo ta bisa cu no ta, cu no tin, no tin logica. Mi ke reacciona un rato. Wak pero no tin logica. Democrat a gana eleccion, bo sa a forma toch sin democrat. Bo sa ta e partido di dos mas grandi, bo sa no ke forma gobierno ora esun mas grandi prome ku bo sa a kai afo. Ta ilogiko. Ta p'esei nos a bisa UPB mester forma pasobra e tin ku karga responsabilidat. Na na 94 no, UPB ta tin seis asiento el a kai na dos. Keda ku dos. Ami ta tin e partido ku tin mas asiento, dos asiento. A forma ku tur tres, mi pleita ku niun hende, mi pleita ku niun hende. Ma kana nechi nechi 94, 95, Demokrata ku e sinku asiento, ama ku e mi dos asientonan bek. Pero ta di respet, ta di Pero respet mi ke mutuo. hak aan riba loke Ta Nochi di ta bisa respet mutuo, mes. No Nochi. ta lógiko, Yolinda, si bo bisa, ba ba bis'é na veri varios bia, Demokrata gana e mester goberná. Pero bo sa Mi ku no a bisa ku sigur no. Demokrata gana e mester Sí, goberná. Mi sí, bisa bo e di ta e esun mester ka demokrátikamente i e mester mas kar e skohí pa mester pueblo. karga responsabilidat pa pueblo husg'é. Bo sa traha tòg, Ramonsito Booi ku su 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 strategia politiko bieu a sòru tòg traha ku UPB ku MPB. Uno. Di dos, e mesun Ramonsito bin bèk bisa, bo sa bai traha, bo sa den te blachi, bo sa no bai traha. Awor bo ta tende ku MPB fe kuminsamentu boso ta gust'é. Pero no gusta, no, ta bai gusta. Gusta ta otro palabra. Boso no ta gust'é políticamente. Sí, e vision, e vision polítiko no tabata kuadra. Ok, awor mi ta bin bek riba nos punto si. Jolinda ta bisa mi ku Jolinda no a bai na RNO i papia ku direktor di RNO riba un proyekto? Mi a papia Huntu over ku di. James Kroon? No, niun momento so. Jolinda ta nenga ku mi ku James Kroon a yama duna instrukshon na Dennis? Na Dennis? Si, na Dennis. No kuminsá, Ora no. ku no a chubel su style ta ora e papia no, e no ta papia sin dokumento. Bon. Dus loke mi ke mente esaki, anto atrobe no ta pa akusá, ta pa klarifiká ku un empleado ke por ta strategisch adviseur, e por kiko ke ta, su e no tin outoridat polítiko pa ta bini ku e kosnan ku ta tuma lugá. Hoy ta bin papia sindikalmente. Ku ki outoridat bo ta kambia skal, salarishuis? Pero wara mi no, si no no nos por esei mi ta kere reakshoná masha ora, si mi por e chèns un ratu, pasobra Yolinda menshoná un par di kos ku mi ta hende hopi interesante pa nos atendé. Mi ta ripará ku awor aki mi ta mi ta kere bo ta referí na energia, pero ta hopi na e e sentido ku diferensiá entre komuniká i hasi merkadeo, pero mi ta kere bo sa wak televishon? Masha poko, mi tin masha tempu pa wak televishon. Bo tin Flamingo na kas of bo tin Telbo na kas? Yu dos. Dus esei ta nifiká ku eigenlijk bo no ta sigui Energia TV. Energia TV ta un televishon. Dus e metodo ku nos ta usa riba social media nos ta no ta nos core business anto no ta nos notisia kompleto. Dus ora nos saka un un reel manera bo ta mir'el ku bo ta bo ta kere ku e ta kòrtiku tin henter un totalidat su tras. Anto p'esei nos ta purba referí mas tantu na tur hende Tune in shetor djanochi. Awor nos hasi un entrevista ku bo no den e siman aki, un luna pasá, tokante di mesun tópiko aki, di kon bo ta haña importante pa subi e salarionan di e persona. Anto bo a indiká duidelijk e hende ta bal mas, mester paga mas. Anto tin ku gewoon respetá esei. Un hende ta bal mas, bo tin ku pag'é e preso. Ami no gusta boluntario. Mi no gusta paga hende menos, pasobra esei no ta mi forma ku ami ta atendé ni ku hende na rondó di mi. Entonces ori si bo mira un reel, nos ta kubrí bo. Por ehèmpel, den e siman aki, 30 minüt di entrevista di bo a subi mesora riba YouTube, un artíkulo a subi di bo riba riba wèpsait, dje sinku minüt di bo ta den notisia, Ayera y un dia patras ke manera nos a cubri bo totalmente. E tres minuut cu tabata e pregunta mas agudo y mas interesante den pueblo, ey a subi, ma nos a tene rumornan ta bay bin, a subi ochenta dollar, ke haci salarionan ochenta dollar pa colaboradornan den bureau, de cita locual a subi riba Facebook di Energia. Pa contesta directamente e pregunta. Anto nos por sa, tur hende por sa con sano huicio nan mes e persona ku ta indiká ku ta e sitio ku sosodé a duna palabra, kontestá mesora. Si bo ke ser mas, honestamente, bo entrevista tabata ta kon bo ta mira bo mes politikamente, kon bo a krese, ki ta e retonan, eseinan no ta e notisia agudo ku ta eksistí. Anto si un hende ke e totalidat, nan por wak e lòs for dje esei, si bo ta haña esei no ta nesesario, anto e mi marketing ta bini aden. Mi ta manda bo un oferta. Anto hurry nos por combersa. Pero, pero locual ta esencial ta no, anto mi ta tende bo ta bisa a bati UPP. Ami no ta interesa den partido politico. Mi no ta interesa den con ta kiko esun ta pensa como ideologia den un totalidad y kiko otro ta pensa. Ami ta interesa den Bonaire, anto mi a scoge conscientemente pa mi a hinca mi mes den un planta di television pasobra ami ta mira necesidad di falta di informacion. Entonces na momento cu nos bin cerca bo pa bo aclara, Nos ta bay seki otro tambe pa tin aclaracion. Pero momento cu nos publica, so mi a mira esaki ta bente trend, anto hende bira negativo bou di e comentarionan, no ta sinta na e messenger, e ta sinta, e ta un refleho. Anto mi ke pa nos focus un rato wak kico ta e refleho den di comunidad. Prensa na niun momento no por ta responsabel. Nos ta purba, Benito sa esaki, pasobra hopi bes nos a haci entrevista cu Benito, pero na momento cu awor ki den un posicion Den koalishon tur hende ta bira víktima, pero ora e bòl ròltu ku ta otro ta den koalishon, e por oposishon ta gosa, pasobra ta nan chèns. Pero awor ku el a ròl e bòltu semper ora e reakshon ta negativo, e ta kòm for asina. Pero uri pa nos sigui mesora di e preguntanan ku mi tin. dualismo pa subi e salarionan den den e bureau. Bo ta haña ku esaki tabata prioridat pasobra ami ke tende den e tres lunanan ku bo san tin kaba kiko ta e metanan ku a logra? Kiko ta e preshon ku e preshon ku ta eksistí awoki nos ta tende kon ku bo bin wak? Mi ta mi ta gewoon honesto awoki nos ta tende diskushonnan di subi salario bo manda un tereno p'e no kon pinchi kiko pero kiko a logra den e tres lunanan aki pa Boneiru? Esei ta e konan ku nos a kaso anto honestamente mi no ke tende pasado di politica awor ki nos stay aki nanan kiko nos a logra anto nos ta den un impasse atrobe kon nos ta bay solucione pasobra soba ta ta nos tin ku yega mart kon nos ta bay solucione. Ami tin un pregunta, nos a wordo invita of ami a wordo invita aki nanan awe e intencion ta ku mi ta haña oportunidad pa mi splica si loke mi ke splica of Claro nos ta na diestres cuarenta y seis awor ta prome chens ku mi a papia anto nos ta den tempo liber y nos falta abri telefon dus. Ok paso Danki pa bo aklarashon di lokual bo duna. Mi no tabata referí na e último bia ku nan a entrevistá mi, al kontrario mi tabata referí na ora a entrevistá un un kontrinkante, anto nunka no a chèk ku mi si e notisia ku e persona aki a saka ta bèrdat si òf no. T'esei mi ta referí Pero na mi mi. ku nos ta Mi ta mesora nos ta konfundé. hasi intentonan pa aserká boso semper, nos ta habrí semper pa boso tan tambe aserká. P'esei E relashon den prensa ta importante di e forma aki. Ok, mi no ta bai den detayes riba esei, pasobra foi dia ku nos tin nos kas di union i patriotismo, tur prensa sa ku nan ta mas ku bon bini, energia mes a bin hopi bia. Tin algu tambe ku nos por sigui papia over dje libremente, Emilaila, ami ku lo por sigui papia over esei, kua ta kon bo ta frame un notisia tambe i ki impakto esei por tin riba pueblo, pasobra mi ta kere ta hopi importante, pasobra laga nos no papia over di Ken a bisa kiko, kiko a bisa kua. Pero mi ta kere ta hopi importante ku si nos ke yega na un nivel mas haltu di zowel politiek ku informashon ku prensa ta duna na Boneiru, nos mester kuminsá traha na un manera diferente ku otro i wak kon nos ta frame kos. Ami ku bo tur dos ta hoben. Si nos tin mag di yama nos mes asina, mi no sa cuanto aña bo tin, e Milaila, mi ta tribi yama mi mes asina, mi ta net op het randje, pero mi ta kere cu we can do better. Nos tin cu stop cu e manera bieu cu tabata haci politica, anke lamentablemente mi ta mira tin hoben actualmente den politica cu ketu bay ta scohe cu t'esey t'e miho manera, pero esey no ta loke ami ta para p'e. Ami semper mi enfoke ta, anto t'esey Ta parti di kon mi a skohe pa UPB ta e dos palabranan ku ta union i patriotismo. I mientras tanto ku nos no traha riba e dos balornan i pa nos pueblo, nos no ta bai yega. Si nos keda bringa ku otro, kual mi ta kompletamente eens ku bo ku e enfoke no mester ta riba dje, anto nos no ta bai yega. Anto pa mi bini bek riba e punto ku mi tabata splikando dikon Esaki tabata importante pa mi duna un ilustrashon di e pasado, ta paso si na momento ku nos ke pa bin un kambio den gobernashon pa nos yega n'e resultado ku ami komo suidadano i Emilaila ke, nochi tambe mi ta kere i mi ta kere Benito, so mi no ta kere tin niun hende sintá den Eilandsraad òf ku ta skohe p'e trabou aki ku no ke mira resultado pa Boneiru. Dus pa nos yega einana bo tin ku kuminsá na organisá bo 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 aparato mas mion. Loke mi tabata ke splika ta ku si nos a yega haña un situashon ku ta dies below zero, anto bosnan ta eksigi, anto mi ta ripiti loke nochi mes a bisa, UPB mester karga su responsabilidat. E motibu ku tur hende ta bati UPB eifonan ta paso Tur hende ta mira an ta UPB ta esun mas grandi dus te mester karga su responsabilidat. Pero pa bo karga responsabilidat bo mester haña e espasio tambe pa bo hasié. No por ta asina ku un hende ku bes tras bes a mustra ke no sa kiko ta organisashon, ke no sa kiko ta gobernashon, ku e tin nos mará e ideanan manera Juana, manera mi a menshoné yera kaba na man ku pia, ku boka, ku kabes tapá, ku tur kos i nos no por, no mag Duna e direkshon. Esei ta nifiká ku e diferensia ku pueblo ke mira ei hamas nos no ta bai mir'é pasobra nos ta sinta ei den na manera mucha mandá, anto tur kos ta sigui bai manera ke ta bai. Anto si nos ke kambia kos, si nos ke mira diferensia e ora ei mester tin e espasio pa por hasi diferensia. Biniendo bèk riba e salarisnan e ora ei, Si nos drenta i den nan haña un situashon ku no ta oké, ku no tin hende kapas pa hasi e trabou, pasobra lógikamente si bo yega bou di preshon ta un par di luna bo tin, pasobra un biaha mas no ta un gobernashon nobo, ta un krísis. Gobernashon tin di un par di luna sobreviviendo pa binti 27 pueblo democraticamente scoge ken e ke pa lidera e pida baranca aki, ken e ta kere tin e vision adecua pa dirigi Boneiru. Dus nos ta den un un temporada di crisis. Kico bo ta haci e ora ey como organisacion responsabel? Bo ta bay purba busca e hendenan cu bo ta kere tin e capacidad necesario pa den corto tempo por haci e diferencia, berdad of no? Sí, correcto. Awel, t'esey a sosode. Anto na momento cu ami ta sinti mi responsabel e ora ey, paso como lider interino di e partido di mas grandi cu tres asiento mi tras, mi ta sinti mi responsabel pa mañan cu Dios ke, paso mi sa cu nochi mes ta esun cu ta bin bati, sí, pero UPB ta den coalicion, pero UPB no a haci nada. Como lider interino bo ta sinti bo responsabel pa apunta hendenan capaz den bureau, si bo ta bisando? Komo lider interino mi ta sinti mi responsabel pa Boneiru tin resultado mañan komo UPB. Esei mi ta sinti mi responsabel p'e. Anto, pensando esei na mente, buskando e hendenan korekto ku por yuda nos den e tempu kòrtiku ku nos a sobra Sin ovo. pa hasi pa hasi e trabou, Bo ta yega na sierto profesionalnan, pero e hendenan ki no ta drumi na cas, Emilaila, warda gobierno bin rescata nan pa un pida trabou. E hendenan ki bo tin cu ranca nan kita fo'i otro compromisonan cu nan tin. Anto con abo mes ta director di bo radio, bo sa con esey ta bay cu trahador, mi ta kere nochi tambe cu ta para p'e trahador. Den sindicalismo sa bon bon cu bo no por kita un hende for di un camino, anto bis'e ya, pero mi ta shusha bo cu kico cu ta, Wak pa bo keda kontentu, wak pa bo duna mi e resultado ku ami ta eksigí. E no ta bai. E no ta bai. Na mi haker mesora e posishonnan den e posishonnan den e birou. Un portefeuille secretaris, dos konsehero, un office manager. Kada un di nan tin un functieomschrijving, dat un un scalering ku ta klòp ku e e funshon ku ta kuadra. Permití mi kaba splika anto ora e klarashon ta bin. Den kada birou di diputado anto mi a mira bosnan a hasi un resumen i presentá esaki masha bunita riba e website. Den tur birou di diputado tin kuater hende ta traha. Lokual ku a wòrdu papiá, paso again mi ta bin riba komo ta frame un notisia, paso nun momento so no tabata e intenshon pa tur hende den birou haña un salaris mas haltu. E konseheronan, nan trabou ta pa sostené e diputado pa e por ehekutá su trabou mas mion. Dus einan bo ta verwagt ku tin kennis en kunde, ant ku nan ta present'é e kos práktikamente kla pa e por basha firma bo dje. Esei ta e trabou di konseheronan. Pa bo yega na resultado bo mester di e konseheronan ku por hasié den e e tempu korto. Úniko kos ku a pidi ta ku shownan bèrdat tin un functiehuis, hè, pasobra niun ora so mi no sa mes, anto esei boso lo tin ku puntra esun ku a bin ku e montante di ochenta dòler ei, pasobra mi no sa unda e montante a sali. Úniko kos ku nos a bisa den e functiehuis ei, duna e hendenan, duna e hendenan e schaal ku nan ta meresé. No, nos no ta menshoná 80 dòler. Einan tambe ta semper ta bin riba Benito, nos no ta, sigur sigur nos no ta para riba ningun momento nos no publiká kuenta di dice ku dasa. Nos ta tende riba kaya, nos ta usa. Mi a haña e pregunta dirèkt serka energia. Sí, el a hasi, el a hasi bo pregunta pa bo kontestá, pero nos mes no ta publiká. A sali Yolinda ke subi 80 dòler. So Yolinda bisa no. Ta no, di no senta sali. Sí, mi tin mag di kaba splika. Dus na e momento ei úniko kos ku nos a hasi paso anto tur hende por subi online buska esei paso zowel RCN ku OLB tin nan tin nan functiehuis tin tur nan kosnan loke nos a pidi ta por fabor paga e hendenan ki konforme e schaal ku nan meresé. Awor ta asina ta bèrdat ku Politica, politic, hendenan cu ta den bureau politic no, bo tin cu pensa cu e hendenan aki ta tuma un risico masha grandi mes, paso awe bo ta ey mañan bo no ta ey, awor bo ta laga bo otro trabou, bin traha aki nanan, bo ta gana menos, anto tambe por ta mañan nan ta weg bo. Esey ta uno, anto di dos nos ta biba den un clima politico kinana cu eenmaal bo trapa un un color politico pa resto di bo bida bo ta keda mancha, ta bira masha dificil pa bo haña trabao otro caminda. Awor no ta husto pa paga e hendenan ki loke nan merece a lo menos pa nan por haci e trabao cu mañan cu Dios ke ta beneficia ami, ta beneficia Emilaila, ta beneficia Nochi. Kiko ta malu na bin ku un advis pa hasi esei? Anda ami ta disidí, ta BC ta disidí. No tin nada malu nochi, pero e structura. struktura. Kon nos ta walk the talk. Esei ta e esensia, kon nos ta hasi walk the talk. Bo mester bisa ku OLB tin un struktura di schalering, ku tin un onderzoek ku di bèrdat e functie aki ta kuadra ku e salario aki. Si nos ta kere Kon nos ta midi ku e persona ki meresé mas? Ke men abo hasi un onderzoek bo laga un derde persoon saka un konklushon di tal persona ku abo tin ta bal mas. Anto dikon nos ta kere e tal persona aki mester ta den functie? Pasobra bo no ta bezig ta kon ta bisa pone un hende overqualified. Awor, Dikon nos ta, dikon. Esei ta e punto kaminda nos ta yega netamente e Milaila. Paso, kiko ta pasa? Paso na momento ku a presentá esaki, anto por sierto no ta hendenan nobo nos ta papiando di dje, ta hendenan ku ya kaba a traha den e e e e e aparato públiko i a demostrá kaba kiko nan toegevoegde waarde ta. Por sierto un di nan den pasado MPB mes a bin kuné bou di OFO. Dus kiko nan ta bisa mi na e momento pasobra nan sa bon bon ku e persona ki bal esei nan ta bisa mi no pero hink'é den ovo ora nos no tin ku splika pueblo. Anto einan nos ta Emilaila pasobra ami ta sinta aki nanan si mi ta kometé mi mes pa trapa Boneiru ami ta sali shen dia tras di otro ku bo invitá mi mi ta bin Miyon bia mes mi ta bin splica bo te dia bo comprende dicon mi ta para y ke ta kere cu loke tabata corecto ayera ta corecto awe y lo ta corecto mañan. Ami no tin nada di sconde den OVO pa mi no mester di splica pueblo. No, pero ahorita hopi interesante. Si, ok. Bo tin cu bay splica trahador di OLB. Juist, y nan sa. Bo un konopi den un salarishuis cu tur konopi tin cu move. Si ami ta sindicato mi ta gun bo. Pasobra mi ta subi ora e fin schaal unu te ku schaal kuater. Pero yu hende no subi di yu schaal unu bai yu otro schaal. E hendenan ki ta ganando nan salario kaba. Ami ta pidi nan bin yuda mi hasi un trabou pa benefisiá Boneiru mañan. Ami tin ku baha nan schaal ku nan ta gana i for nan. Bo sa ke salarishuis ta ora komt tot No, chi, mas leu. Den un overleg ku vakbond. Vakbond no por permití ku ni Yolinda ni Benito ta trese un hende den e struktura bin gana un salaris ku no ta den e schaal ei. Ora di kon vakbond ta permití OVOC pa fo'i 2019 bin Pasobra ariba? OVO ta buiten de Vakbond ta struktuur. tin. Exactamente. Anto banda. Ora si tin baña sa ke sèn. Sí, pero e ta den un struktura normal, den un organisashon, bo tin bo opdrachtnan, e ta keda na e organisashon. Skohe si e ta pone un hende riba opdracht òf e ta òf e ta pone hende salarial den un kontrakt. E ta keda un eskoho. Si bo santa opta un beleid pa bai mas tantu salarial, esei ta nifiká ku bo ta sigui un organisashon ku ya ta eksistente kaba, so no ta lanta bo salante ku bo ta ya tin su maneho fihá kaba. Pero mas leu ainda, pero, pero, Pero anto ta netamente esei te, no, pero ta. Mi ta pro ovo, pero ta ovo ta e úniko manera ku bo por hasié buiten di e salaris. Pero ta netamente esei. Bo draai kòlòpi A, bo tin ku draai kòlòpi B. Ora mínimumloon a subi abou, ta tur hende a subi. Dus bo tin ku tene kuenta ku meneer A ku e ta bisa ku ta qualified den aparato pues e tambe tin un meneer qualified ku tin mesun studio kuné pero dor ku el a bin traha na gobierno te escala e daña. Tin muchanan e qualified ku kabe tenta den E den e discusion ta bai aparato. over di algo ku e no mester bai awor aki. Pasobra nos no a cambia e schalering di yu hende, hè. E ta bai pa e persona aki tabata tin su salario caba, bo no por pidié bin den OLB Pa un schaal bou di locual ke tabata gana caba. Anto ri e no ta Otronan ku drenta den e otronan ku ta den e sistema ku nan ta bezig ta crece den nan Ri e no ta schalering. fit e functieomschrijving. E ta overqualified, e no ta fit. Dikon e no ta fit? Anto den e schalering tin e posibilidad pa sigui subi, dikon e no ta bai? Caminda ke tabata traha. No den gobierno. Den sector priva. Den sector priva of na otro compania, ya, si, si. Pero, no, chi, tende, no, laga, no, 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 no purba draai e cos. Nos ta sinta na mesa aki, no, no hinca palabra den mi boca tampoco. Nos ta sinta aki nana, mi ta kere nos tur. Para, para, mi ta ripiti of mi ta draai e bek. Bo di e shon tabata gana un salaris caba. E ta bin traha pa menos. Korekto. Mi pregunta na bo ta, na unda el a traha kaba? Si ta den gobierno, bo ta lanta mi awor aki mi ta bai duna bo shen por siento rason. Si e ta traha den gobierno, e ta gana 2000 dollar, bo por trese bek mi gana mil. Pero abo ta referiendo no hende ku ta gana 5000 pafó, anto bo ke trese mi gana 2000. No abo, nan ke trese mi gana 2000. Anto bo ta bisa no ta hustu. Pasobra e ta bini pa di 5000 pa 2000. Anto ami ta bolbe ripiti na bo. Bo no por mishi ke salaris. su konopi, pasobra bo ta hink'é den un struktura, bo ta kibr'é. Mi a pleita, mi ta te awe ti hende no ta kuminda mi. Tres eks diputado, mi ta nombre nan, ora nan a baha nan a nombra nan mes hefe di servisionan di gobièrnu. Ma den e gobièrnu, ma ban den e kos pa destrukshon, pasobra e ta kibra e struktura di di gobièrnu. Dus mi ta Si komprondé. vakbond ta skucha mi, vakbond, ta ami mester lanta para, vakbond mester lanta para. Dus mi ta komprondé ku nochi tambe ta preferá hinka e hendenan den OVO. Mi ta bisa OVO ta e úniko manera. Pero. Kon bo ta paga OVO ta mi? Ok. Pero ora mi tin dos pregunta. Si nos sigui e mentalidat ei, no, meneer ke ta presentá awor aki nochi, hamas i nunka bo ta bai hende qualified pa hasi trabou ku mester wòrdu hasi. Pero bo Ta ta uno. inventando nada No, bo nobo. no, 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 pero atrobe nos no, nos si no ta pro OVO. Ma bolbe Mi tin bisa, dos ma bolbe bisa pregunta. atrobe, dies hende awor ki den OVO foi binti, diesnuebe, bien ariba, pa un punto dos mion tur aña. Te ainda nos no sa mes kiko nan a produsi of laga. Nos ta bolbe krea otro struktura, awor ki den un un bendita kròk ku a lanta, kaminda ku nos no tin niun kòntròl kiko ta sosodé den of laga. Enton den si pa bo paga over atrobe ku un opwerking di diesinku por shento. Wak mi ta wak ami, e diskushon no ta bai over di paga hende over of paga hende salario. Pasobra kada ken tin ku skohe, kada maneho ta skohe pa nos kua di nan ta e manera ke ta sigui. Pero e e e esensia di e koki ta ku abo den gobernashon ta subi bo mes salario. No. Esaki bo tin ku lag'ele, si e ta asina. No, ta Bo tin ku lag'ele ora mi kai papia. Nos tur kuater sinta aki na nan ke Adelanto pa Boneiru. Nos ke p'e konan kana diferente fo'i nan tabata bai. Sí, pero no fo'i sla. Fo'i sla no, yu e no ta papiando ku nada fo'i sla anochi. Kon nos ta hasi yega na un otro resultado si nos keda hasi e kosnan meskos ku nan tabata bai? Dus loke nochi ta bisa mi ta, nos tin ku keda den e kuadro siegamente, no por hasi un kambio p'e konan bai. Transparente, pero p'e hende por gana loke ke meresé. Dun'é un OVO numa, ta esei ami ta tende, dun'é un OVO numa, pasobra esei ta un struktura ku ta eksistí kaba, pero no mishi ku esaki. Awor kon nos por kambia nos maneho, nos nos organisashon pa yega na un resultado mion si nos no ta krea oportunidat pa hasi esei? Esaki Nos ta keda bai den e sistema. Anto laga mi bisa algu otro pa pueblo komprondé. No, mi, den esaki mi no mester yudansa. Laga mi splika algu pa pueblo komprondé. Laga mi, laga mi splika algu, laga mi splika algu pa pueblo komprondé tambe. Algu otro ku nos mester sa di OVO, no? Algu otro ku nos mester sa di OVO, no? Nos ta trese hendenan den. Den organisashon gubernamental kaminda kosnan ta pasa ku ta ku ta, laga mi bisa, sekreto, ku un ámtenar sa kiko e por divulgá sí òf nò, un hende ku ta firma un OVO no, mañan ku Dios ke, e ta dal su lèptòp sera bai ku tur e informashon e hus'é kontra di gobièrnu òf bai tras su otro forma den su kompania pa traha sèn pa kobra gobièrnu mes, anto gobièrnu no por hasi nèt nèt nada. Dus úniko kos ku UPB Ku again mi ta bisa t'un partido ku ta organisá i ta gusta organisá ko pa yega na resultado ta purba hasi ta organisá e sistema pa nos kuminsá saka mas benefisio ku nos ta sakando awor aki for di den gobernashon. Mi djis reakshoná un ratu. Dus esei ta nifiká Wardá un ratu no, dus esei ta nifiká Ulrich pa tur e adviseurnan ku tin den e aparato Ta bai hasi e kambio aki pasobra e no ta fèr pa bo kambia di un kambia di otro, anto dos instrumento e aparato tin pa usa. E arbeidsovereenkomst, e akort, e cao i nan bo ta kambia salario toevallig. E aña aki tin espasio pa hasi esei, pasobra esun ku tin vigente ta kaba e aña aki, einan bo por hasi e kambio, einan euri bo ta subi e eskalering, einan tin hasta e oportunidat euri ku bo ta implementá un posishon nobo, pero si bo tin un struktura, un maneho kaminda mane gobernashonnan anterior a akordá ku vakbonden i empleadonan, representante empleadonan, e ta mesun kos ku bo santa bes ta diskutí ku no ta sigui afsprak, ta esei bo ta hasi na momento ku bo tin ku kambia Un funshon hisa su salario sin ku sinta na mesa ku tur e partidonan envolví. P'esei tin un arbeidsovereenkomst di OLB. Einan ta e kaminda ku bo pa hasi e kambio ei. Gewoon un hende lanta hasiele pasobra mi ta haña e meneer aki ta bal mas, anto yori sin e backup nesesario ku ta sigui e maneho, e ta kontra di e struktura i maneho di e gobernashon mes. Anto si nos mes ta forma parti di e mesun gobernashon aki, si mi di e ta falta esensia, pasobra normal bo ta. Bo ta hinka e propuesta den, bo ta lag'é drumi, anto e otro gobernashon ta traha riba dje. Vooral ora ta trata di salaris, pasobra e ta ticklish. Ke mane no nos mes ku tin shete luna so pa sinti a sinti nana ta bai hisa e salario. Pasobra yori kon bo ta hasi argumentá ku un mucha muhé di 35 aña ku ta master of science ta sinta ei den, kon bo ta hasi argumentá ku e no ta bale? Pasobra e ta e ta yega un momento ku e ta bira willekeur, e ta bira ku na mi pensa tuks no ami ta kere abo ta bale, Kon ami ta ta bai kere. sinti awor ku un ovo, un hende ku ta ku mesun kalidat kuné, un ovo gana muchu mas tantu sèn kuné, anto e tin un mole mesun duru ku esun ku ta traha ku e ovo. Dus ori e ta e ta keda e ta keda den maneho e ta keda den maneho ori ku e ta skohe ovo òf e ta bai salarial, pero no tin midden. E no por bai salarial pero ori salarial Oh, En beleid, bo mo komandé un kos Benito, si mi no. kambia esaki ki bo bo komandé ki mi kemen. E beleidsadviseur ta gana un tal montante. Sí. Segun mi ta 6.000, 7.000 top. Esei ta trans esei ta translate den kasi 40 dòler pa ora. Mi no sa kiko ta e montante ku bo ku ke bai subié, pero manera mi ta bisa manera mi ta skucha Yolina ta bisa 80 dòler ta zona straño, ke mi ta parse mi ke ta dimas, ke mi ban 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 asumí ku no ta dòbel. E hende ta gana 40 ora dòler pa ora, no ta dòbel. Oké, ban hasi manera ta mitar, ta 20 dòler. Ke manera ta subi ku 60 dòler. Entonces sí, ke manera ku bo ta kasi yega kaba e e preis den e maneho salarial kasi yega e preis inisial ku olbei tin, ku eigenlijk olbei tin 90 dòler pa over te max 125 dòler. Ku secundario voorwaardennan, dertiende maand, bo tin gratificatie, bo tin bonus, kerstbonus, bo tin tur e konai, vakantiegeld. Ke manera al final nos mester enfoca riba kiko realmente ta e resultado. Nos ta bay end up riba un plafond ku ta comparabel, por ta dies dollar mas menos ku al final na final di luna e por ta refleha den mil dollar, mil sinkushen. Anto kiko ta e resultado ku ta bin riba mesa? E koki realmente ta bal e diskushon atrobe. Awe ta di sinku siman. Siman siman pasá mi a bisa anochi mi skota di nos tambe ta kai den limbo. Awe ta di sinku siman ku nos ta papiando mesun kos. Yolina ta bisa UPB tin responsabilidat komo partido di tres asiento. Mi ta añadí Eilandsraad tin e responsabilidat kompleto pero. Kon nos ta stimulá e diskushon? Atrobe, m'a sali puntra bos, bosonan sintá na mesa, kiko ta konan den tres luna, tres luna ku a sosodé? Awor ta kon nos ta hasi yega n'e sei mi Laila si únikamente nos ta papia over di kiko e hendenan meresé pa gana si òf E no ta bai. Nan tampoko no por hasi nan trabou. Esi, esi, esi ta den e aparato ku bosnan mes, birou ku birou ta diskutí, polítiko polítiko no, pero aki fonan ami Ku tin ku paga mi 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 awa ku ta subi, mi awa no, mi koriente ku ta subi, mi grandinan ku no por bai. Anto e diskushonnan ta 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 hopi mas eksigente den pueblo. Mi no por bai sinta wak politikonan papia ku hende subi salario, subi ovo òf no, kaminda nos tin kosa mas prioridad. Anto awoki e no ta, ato mi bisa boso, e no ta bai over di UPB, so ami komo den prensa si ta UPB, Demokrat, MPB òf kon yama Salma i Daisy tur nos di Energia TV ta atendé mesun kos. Anto mi no ta haña ku awor aki nos ta sirbiendo propósito. Anto e no tin ta maka ku UPB so awor ki boso ta sinta e tin ta maka gewoon ku nos tin sinku siman ta wakiendo diskushon. Anto e diskushon ta di tur kaminda pasobra meskos ku UPB ta discutiendo, MPB ta discutiendo, nos tin Salma, nos tin Daisy, anto nos tin Cyril, nos tin Democrat cu tambe ta sinta ta wak. Wak no ta moviendo, nos no tin coalicion, nos no tin oposicion, Boneiru tin cu paga 300 dòler, mi ta bisa bo un un fact, 800 dòler nos ta paga na energia pa coriente, luna pasa el a bin dobel, 1500 dòler. Es, mi no a hisa niun fe, mi no a hisa niun, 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 niun fi pa niun hende. Pasobra nos tur ta bisa struggle. Mi ta pensa pensando creativo kon nos ta hacié. Pero pa mi gobernantenan, mi gobernacion, mi ta confia cu nos tin e capacidad. Mi ta confia cu Yolinda tin e capacidad. Mi ta confia cu Benito tin e capacidad. Mi ta confia cu nos isla tin e capacidad. Nos por. Anto honestamente nos por. Mi ta hasi pero mi emociona pasobra mi ta kere nos tin tur cos den saco. Nos tin tur cos den riba, riba, riba lomba. Ban p'e. Anto e ta. Ban p'e kon Emilia, si nos mannan ta mará, nos pinan ta mará, kapuchó riba bo kabes, bo no por manehá, bo no por goberná. Kiko ta? Mami sa wòrdu, mami menshoná den un chiste, mi no sa un sali wega, sangura, moskita. Kiko ta pasa? Nos tin problema ku MPB. Sí. E koi no ta e no ta e no Sí, ta e madurez, bevorder. e madurez, E sí. madurez politico ta saka nan, no saka nos. Wak, Pasobra Laila, mi ta imposibel ku nan ta contento. akusá nos awor aki di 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 ke subi salario, pero nan si ta bin ku over den banda Sí. ku 15% ariba dje Sí. pa nan hendenan. Bah, come on. Sí, sí, Mi ta sí. contento ku e e e e emocion ku bo ta mustra, mi Laila, pasobra esaki ta netamente loke nos sinta eidenan ta experiencia. Tur e puntonan ku bo ta menshoná i ta e kos nei ta e kos ku nos mester papia over di dje. Esaki ta algu ku mester lo wòrdu reglá for di komienso pa hendenan por sigui hasi nan trabou anto pa konhuntamente nos por yega na e resultadonan di tur e puntonan i mas Pero ku mi ke bo a pone e menshoná. responsabilidat riba bosan tambe. Bos bosan ta den koalishon, bosan ta den No, gobernashon. pero nos Anto no mi no por ke djis hasi mi no ke djis nada. tin mi no ke djis tende e yamada. Sí. Oké, ban pa e akshon. Un kos stratégiko, MPB i UPB no ta funshonando ku otro, kon nos por mehorá e e e e komunikashon? No solamente kon nos por ta mas proaktivo, pasobra sinta wara Enison òf sinta wara MPB tambe ta hopi laf, ban lora wasu na su kas, ban lora skeme, pasobra ta e punto ku ta pa Boneiru. E no ta logra, awel mensen, esaki esaki nos ta bay haci, pone direccion pa nos sigui move. Pero awor ki nos ta den discusionnan cu Mabel bo bon cue, ma bisa bo bin, bo no a presenta aki, anto e no ta sirbiendo. Afspraak, bo no ta bin. Si, bo no ta bini. Dus. Tres par di coalicion. Si uno no ta presente, no tin reunion di coalicion. Corecto. Asina simple cu ta. Si, anto e ora ey, mesun cos cu Eilandstraat, di un bes, si no tin quorum, di dos bes e tin cu sigui. Dus ta yega un momento cu nos tin cu tuma e accion. Pasobra nos por keda reklamá asina aki, nos por sigui asina aki te ku elekshon. Si nos ta bayendo asina, nos sigui asina te elekshon, pero ki ora ta transfer di akshon? Exactamente, pero ta netamente esei ta e kos, Emilaila, nos a purba, nos a keda purba. Úniko kos ku nos ta haña, bo sa kiko mi ta sinti ku awor aki, anto laga mi menshoné asina aki, mi ta sinti manera ta un, e koki a bira manera un un relashon di. Laga mi splik'é asina aki pa por ta bo komprendé. Bo ta den un relashon ku bo pareha, tur dia ta batí bo na kas, bo ta bai seka e bisiña òf bo ta bai seka un profeshonal, bo ta bis'é bo sa ku kin ta kanando bo. Bo ta purba sali, kiko e ta hasi? E ta manda bo bèk, e bisa bo, ya bo sòri, bo tin ku wak komo ta hasi, bai bèk, bai sigui tuma sla numa, e no ta funshoná. Bo komprendé? Anto netamente tur e emoshon ku abo ta trese awe Ta asina UPB ta sinti. Pueblo efo ke resultado? UPB ta konosí pa e partido ku semper ta trese resultado. Nos ke traha, pero si kada bes bo ta wòrdu mará na man ku pia, bo no ta wòrdu ni den birou. Paso e idea inisialmente ku ami tabata den birou ta ku a lo ménos tin un hende ku ta loop mei, ku ta tende, ku ta skucha pa nan sa kiko ta pasando. Pero si bo ta wòrdu ekskluí, anto mi ta bisa, anto mi ta ripará esei na e diputado nobo tambe, ku ta wòrdu formá un koalishon basá riba promesanan ku no ta wòrdu kumplí kuné, anto e afspraknan ku ta traha den e e koalitievorming nan no ta wòrdu komuniká ku e diputado. Dus e diputado ta drenta ideanan ku otro ekspektativanan. E no sa kiko a wòrdu planiá trai su lomba dor di su Dor di su hendenan ku a bot'é nan. Dus kiko bo ta hasi? Anto Melese den Boneriano tambe ku nos diputado nobo Dennis a reakshoná un tiki fèl den e último reakshon reunion ku ta tin. Pero na final anto esei yu no ta paga tinu riba dje. El a bisa tambe por ta mi tabata falta konteksto. Paso afspraaknan ku a wòrdu ku nan traha no ta wòrdu komuniká kuné, dus e ta sali kibra su kara i siendo ke no sa kiko nan si a palabrá ku e otronan, anto nan mes ta hala mafo bisa no pero ta deputado bisa, pero no ta esei ta te palabrashon, anto si mi ta den un relashon ku bo, bo a hasi mi sierto promesanan, bo no ta kumpli, kiko mi tin di keda hasi den e relashon ei? Abo mes na nos lugá, Emilaila, lo bo lo keda? Keda den un den relashon ku no tin Ku komunikashon. no ta sirbi bo. No tin komunikashon e pidi si. Ku no tin komunikashon, no kaminda tin komunikashon mi no ta ei. Pero ari e mester e mester e mester transfer den akshon. Mi konklushon ta i lo keda bosan no ta praktikando dualismo. Si esei tambe tin. Si nos a praktika dualismo nochi e besluit a pasa lo no a pasa. Nan bisa bo stret flat. Laat mi splika dikon. Mi ta tende kada bia di nobo Diputado no ta sigui. Diputado tin un. No, ta berdad. Of diputadonan tin un regla palabrá ku bo sa. Bo sa a traha un mini programa. Sí. Nan tin ku ehekutá. Mi ta duna un ehèmpel. Si si den BC kai den besluit, ke ta nombrá mi, no? Ken ta bin bisa koalishon? Nada ta bisa koalishon. E tin nada bin bisa coalicion. E tin cu haci e trabou pa bosnan como eilandsraad cu mester tende. Mi manda bo hala e stoel aki nan bale. Den bo tempo ta monismo. E ta bisa mi, no, si ta monismo. Den bo tempo tabata monismo. No, pasobra monismo ta. Den bo tempo tabata monismo. E diputado por a haci e trabou di eilandsraad tambe, e tempo aya. E por haci kico? E mesun trabou di eilandsraad como diputado. Bo por haci tur dos hunto, e tempo ey. Pero awor aki bo ta bisa cu nos no ta respeta e dualismo. E krok a subi riba mesa na BC anto diputado di UPB a bay akort. A bay di akort a base di colegialidad. Si, Pero dus e responsabilidad e bini. Pero bo ta haña un embargadura di un algo asina ey e no ta worde e no mester worde discuti den un coalicion? Dus e riba ta bisando mi cu e diputado eigenlijk no a cumpli na informa coalicion. Ami ke siña algo di nochi, ami ke siña algo di nochi. Splica mi con e coki tabata bay den tempo di nochi. So nochi tambe tabata. No, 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 mi papia di monismo ni dualismo. Mi ke djis sa, mi ke djis sa di nochi mes. Nos master controller duna dos minuut. Tempo cu, tempo cu. Si, pero laga mi haci mi pregunta prome no. Temporada di forma coalicion e tempo ey. No tabata sinta hunto tras cierto afspraaknan ta dicon nos ta bay traha hunto, kico mi expectativanan ta, kico bo expectativanan ta, anto pa wak si nos por pasa door di un porta hunto. Masha simpel ta worde traha, masha simpel. Nos ta traha un programa, ok, y nos tin dos hende ta monitor programa. Ok. Djaluna nos ta bini hunto, cu djalu, djarason tin, tin, como ta bisa, bestuurscollege, nos ta sa kico ta riba mesa, kico nos ta bin atende di, ya. Pero un di cuente cu mi ta bay sinta cerca Ramoncito, puntra ki bo ta bay haci awe of e ta bay sinta cerca mi. No, so pidi esey tampoco. No, mi no mi bisa esey, e ta puntra mi. Ata bo trabounan pa traha aki, traha duna mi resultado na final. Si bo resultado ta bon, si bo resultado ta mal, ata porte. Awor cu mi ta tende, scucha bon, awor bo sa bo bisa mi si mi ta mi ta bati, no, pero mi ta haña info cu ta bisa cu un miembro di raad ta yama un diputado bisa haci tal cos. Corda riba tal cos. Mira pa esey wordo nombrá. No por den dualismo mas. No por. Exactamente. Segun mi den reunion Hennyson mes a menciona tambe ke tambe ta bel RNOP haña cierto informacion so e no ta haña di su diputado. No, informacion ta por duna instruccion. Rumannan scucha, bo sa dos, abo ainda no. Pasobra esei tambe ta puntra cu abo abo a huramentá como ambtenaar. Ainda no. Ok. Rumannan, un ta show huramentacion ta. Un ambtenaar no, bo tur hende ta pone na peliger di perde su trabou si bo bay influenci'é. Si bo, pasobra e mester ta objetivo, e mester wak ku ta Yolanda of no Chabini, di dos e mester ta independiente, e mester mira ku e laida mester pasa tardi mi tuma sinkuenta florin, i di tres E mester traha cu ley cu regla. Punto. No, si no ta insinuando esei ke ta pasando ku bebé. Pasobra no, no, mi ke djis aclara e pidi. Mi djis aclara e pidi pasobra. Mi no a insinua, pero ate ta su, ate ta, ate ta wordo tira riba caya. Riba caya. Pero ken ta papia e cierto cosnan? Mi no por verwacht, mi no por verwacht. Si un hende bisa mi cu el a haña instruccion di un diputado, ki mi tin cu haci? Mi bisa e diputado cu e di cu tal di? No toch? Pero asina wega ta bay. Scucha mi bisa bo, si un ambtenaar yama mi bisa mi maya instruccion di un miembro di raad, ami ta bay bisa e meneer raad esey a bisa mi, el a perde su trabao toch? Tende, loke mi ke purba splica ora ke papia di bon gobernacion, nos mester palabra cu otro, bo sa palabra sinku punto, despues mi ta tende un siman tin diesdos punto riba mesa atrobe. No, no, pon di agenda pe reunion. Si, ok, despues mi ta tende nada, el a bisa, kiko ta para ke sinku puntonan? Prome tabata financia. Infrastruktura, Selibon, ta di un mas, ta kòrda kua mas? E sinkunan ta ta. Unda nan ta? Ku nos no por yega na dje pasobra ketu bai tin diskushon den kas. Esei bo tin ku puntra esnan ku ta bin ke diskushon. Ku no ta den e grupo, segun mi. Kua kos a bin riba mesa? Kua kos a bin riba mesa? Ata bin diskushon ku tin ku duna landhuis òf no. Ku tin ku bina, ku tin ku subi salario si of no. Esei e diskushonnan nos ta tende. Esei e diskushonnan ku nan a verdraai. Exactamente. Ba te nos ta Nan tende. verdraai. Abo tende otro diskushon? Si, mi a skucha e diskushonnan ei bra, pero mi ta kere ta hopi nesesario ku Ya, mi nos tende otro komuniká. diskushon. Pasá so si bosan ta bisa eri no ta asina, entonces nos tende e banda si ta asina, enton mi ta kere pa komunidat mihó nos pone un debate. Anto sinceramente pa nos sali for dje koki. Pasobra kon ku bai bin no no tin solushon, no no bai tin hendenan nobo ta nos me ku nos me na 2027 atrobe. Dus ku nos kambia nos taktika kon nos ta komuniká mas efektivo, mas efisiente. mas transparente, osea awor ki nos tin e tarea pa hasi paso tres luna kaba e no ta funshonando, anto pa por fabor den e lunanan ku ta bini aki nos kada un den nos seno, nos kada partij, sea riba bo mes òf no, krea madures pa lokual ku nos ta komuniká ta sirbi. Si ta komuniká, Si, pero si no. Si mester si no ta bin huntu pa komuniká, e ta bai. Pero. Dikon mi no ta bira solushon? Mi ta honesto. Pasobra mi no sa ku bosan ta haña hende pa join pa bosan tres, mi no sa. Pasobra no hende ta konfia no hende. Esei mi tin e gevoel, no hende ta konfia no hende. Ki ora ku abo bisa ku si mi ta bai traha ku Clara pasobra yo sa Clara ta así. No, mi ta traha ku Salo pasobra mi no tin konfiansa den Salo. No, Daisy si tampoko. E Cyril Flo, no, el a kula ku raak kaba. Henter e nuebe nan a aprobá. Dus abo ta den, pero mi ta papia ku Benito. Tur e nuebe miembronan no tin konfiansa den otro. Dus nos ta den un situashon hopi, hopi tristu. E ta tristu bèrdat, pasobra mi ta bisa si nos no pone otro bèrdat den Konseho Insular pa yega na un totalidat pa e isla aki, anto di lubidá. Ami a bisa, mi ta kere nos a bisa kla den partido. E mihó opshon ku UPB tabatin tabata di mantené su mes den oposishon. Laga sobrá nan asuntu. Pero di nochi nos ta duna Yolinda i Benito e lastu momento pasobra nos ta bay sera osea mas control ta over het. Te spera awe nos a siña nos tur a ta koe lema ta nos tur a siña. No mi ta mi ta sumamente. Contento y apreciativo awe mi ta dirigi mi mes mas na Emilaila paso bo sa mi ta kere cu ta hopi importante si Emilaila cu ta bin un sinergia mas miyon entre di transparencia cerca gobernantenan pero tambe con Media ta informa nos pueblo. Paso hopi bia mi ta compronde cu sensacion ta bende, pero esey nos pueblo no ta miyon sirbi na ne. Dus laga nos tur conhuntamente traha pa trece trankilidad den pueblo, anto asina pa e e mandatarionan tambe tin e e espacio y e tempo y e mente liber y friu pa por pensa stratagia, no pa soluciona un buraco den caminda so, pero pa pensa tambe riba e buraco cu lo bay ta aki cinco aña, I pa delantá tin e plan stratégikamente butá kaba pa pueblo por ta kontentu i por mira resultado. Dus esei ta, ya, loke ku mi kier trese awe. Benito? Semper bai la nos a sabi punto di bista ku si nos por tin e espasio pa por kontradisí tambe lokual ku ta wòrdu trese den nos kontra, hopi bia no riba Facebook, ami ta esun di ménos ku ta bai atendé ku komunidat riba Facebook, pasobra e ta biba su bida. Na su manera, anto mi ta bisa ya, kada hende su debilitat di hasi lokual ku nan hende ta bon. Pero aki den kamindanan ku nos por hasi e debatenan asina aki pa nos por papia over di situashonnan ku ta tuma lugá. I no laga nos bisa e emoshonnan di otronan so dominá. Laga nos tur kabes friu atendé ki asuntunan pa nos por kana dilanti. Dus mensen, nos ta. Ami ke sera asina aki. 22 aña e radio aki ta ei. Kas Patriótiko a habri awo. Esaki ta ei tur dia ku ken ku ta ku ken bin akinan. No, Kas Patriótiko ta eksistí hopi tempu kaba si. Reaperturá bo di. Union i Patriotismo. Kas di Union i Patriotismo. E kuater mikrofonnan aki ku tin aki den, nan ta muchu mas fuerte ku un kas di un partido. Kas di partido tin ku duna su informashon. Esaki e porta aki ki ora ku bo sa habri drent'é, si tin hende mi ta sa bo bin mañan, pero tur hende por drenta aki den bin duna nan. P'esei yama Bos di Boneiru. Sí. Ami ke gewoon konkluí, dus mi ta spera nos por yega na un kompromiso pa nos komuniká mas transparente, mas efektivo, mas frekuente ku mandatarionan di nos isla. Esei ta lokual mi ke konkluí. Ku esaki mi ta spera ta un kompromiso pa nos mehorá tambe, entonces pa nos sali for di e impasse aki pa Boneiru. Danki pa Sigur, sigur. Bon weekend. Danki. Enjoy e weekend. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.